Halleluiah. Tuni hun nuam hong pia i biak Pasian minthanna pahtawinate tang ta hen. Ka kilawmna. Halleluiah. Khangnote hong leisak hi inah, pilusa ing. Khatkhatte in kha thu sim thei lo inah, i gen ding teng i zawh cianga tha a ngah le bek hong pia pan ahi ve. Khangnote in bel Pasian mipa i it ahih cianga bangmah a gen ma pia ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Kei ka lungkiatna khat om inah, kum 50 phadek mawk ka hih cianga khangnote in kei hong nusia ta ding ka cih leh, tuni pen khangnote puan hong kipia mawk in tha ngah mahmah ka hi ve. Halleluiah. Halleluiah. VC Mang tawh ka niuna gospel pai zel inah, mawtaw sungah lampi ah ka kikup zel uh pen bang hiam cih leh, ko pen khangno nuntakna nuamsa ngiat, cidam thahat khangno lakah pen nuamsa in, ahi hanga i kum paipai mawk ahih cianga, lawm, ni khat nite ei pen i sam khawng kang ding, i kum hong tam ding ah, i kum a paipai hanga i lungsim la pai nawn lo dingin, ei la kikhangnosak mahmah ding. Ahi hanga khangnote lakah i a vam cianga amau hi putek pang cih ding mahmah, tua mahmah ut kei pen hang ci ka hi ve vua. Khangnote ngai ngiat ka hi ve. Halleluiah. Khangnote ka ngaih mana zong Pasian in hong nosuaksak den ahi ve. Ka teekte zong khangno lailai ding. Ka teek cianga pen ka sam style khawng pen a tuam deuh khata bawl ding inah, sam vomza nuh lo ding, kang dingin sau mahmah ding. Khamulte khawng kang dingin sau mahmah ding hi se ve. Halleluiah. Tua ciang ken bang hihsak ding ka hiam cih leh, kei ka hat nawn loh khit cianga, ka sih khit tak cianga, khangnote inah i biakinn sungah Pasian phata na na lam ziahziah nading uh late phuak ding. Kei sih khit cianga na na thoh ziahziah ding uh laibu ding samu tampi tak atsa koih ding. Halleluiah. Kei om nawn loh khit cianga na na zaih ziahziah ding uh zatlan tampi hong atsak ding. Halleluiah. Tua cianga bel hauh cih taka hau ding inah, ahi hanga khuata khat a teng ding hi se ahi ve. Thu ngaihsun ngiat ding a, Topa thu a lungngai ding a. Tua khawng ut ing ei. Tua dong ka dam nading thu ngetsak uh. Halleluiah. Ai le, i lungdam inah, i Topa Pasian, a tate hong it Pasian le note khempeuh inah thu nong ngetsakna hangun Khitui Gospel zong a it Topa Pasian inah, hih tak kong pai ma December kha 19 ni inah kum 25 dong lawhcing taka Topa inah Khitui Gospel a tonpihna Jubilee pi khat kibawl inah, tua takah Pasian in bang la hong pia hiam cih leh, a hoih penpen cih la khat hong pia hi. Halleluiah. Halleluiah. Kei pen ka nuntakna sia mahmah inah kihuai tawpna tawh a dim tapa taimang bang hi taleng, Pasian inah ama angsung ka tun cianginah, kei a dinginah ama hauhna sung pan zong a luite hi lo, a gawng geugaute hi lo, a thau penpen, tapa taimang a pa kiang a tun ciangah a gawng pen kigawh lo, a taimang pai zenzen hang a pa neihsa lak pan a thau pen ngah hi ve. Pasian kiang pana i ngah ding pen a hoih pen a thau pen. Halleluiah. A nihna, Kana khua mopawi bangin ka nunna lamet bei zel a, Japan-te zato khawngah sinkha khawng va paikhia, zato va lum dengdang mate. Khat veivei gil khawng golpipi puak inah kum khatin thum vei li vei zato lum. Kana khua mopawi bangin lametna a bei hanginah Pasian inah kei hong it ahih maninah kei a dingin pen Pasian inah a lenggahzu a thupha hehpihnate zong a khum penpen tata bek mah keimah hong pia hi cihna hi. Halleluiah. Tangthumna ah David bangin gamsim thamah khattang lungzuan ka sin zel hang, laitan nei lo, bangmah pilna nei lo mizawngpi khat Pasian in hong zat cianginah, hun khat lai-inah a langpang tam mahmah in ka guallelhna tam mahmah, mi lakah a nuam het lo ka thuak tam mahmah in nawlkhinna, pampaihna, gamdai-ah David gampalakah a om zel banginah ka nuntakna tam veipi a om hangin Pasian in hong hehpih ahih manin tu-in zi le ta bek hi lo, tun tu nei ta ka hi ve. Halleluiah. Nidanga kong pai lai-ah pen pa za tong pai hi in, tu pu za tong pai hi ta. Sen khat kah ta. Halleluiah. Pasian in zi le ta, tu le tate zong a hoih penpen mah hong pia in ah, Pasian nasepna sungah ka naseppih ka lawm ka gual teng tawh Pasian in ama hangin ah pahtawina hong pia tawntung hi cih lai hi in ah, tawmkhat hong etsak pak uh. Hong khah a kihong thei a lawmte. No kiangah bel Kha Siangtho na sem in ah ut tantan thu kigen thei ci le lai ve. I tenna inn hi ei. I mawtaw tegel maw? Hong ngaihsak lai uh. Tawmkhat en lai ni aw. Khitui Gospel nong phuh zawh kum 25 cinna pawipi kham thei dingin hun pha nong ngahsak manin lungdamin na min siangtho hong phat masa ung. Amen. Even Lamdo Khupte innkuan le Khitui Gospel-te nasep kipat zawh kum 25 a cinna Silva Lai-ip sungah sum kikoi ahi ve, mutpuak a kiatna naten a ngah ding maw? Nupa Cing Suan Niang tawh kiten kum, kum 30 a cinna Ka tanu neu pen hi. Service limtakin bawl theiin mailam a dingin ah hih Jubilee gah ahi Pasian tawh kizopkhopna cidamna Pasian in inn thum hong pia hi. Pasian nasepna ah a daupai semsem a suah nadingin tuni-in Silva Jubilee kongpi Pa, Ta, Kha Siangtho min tawh ka hong hi. Hih biakpiakna khan sungah Pasian biakpiakna le Pasian in ah i mandat ding tawh, i an nek nang tawh, i ten nangin tawh a kicing huang hong pia hi ve. A kibawl ding service khempeuh tungtawnah Khitui Gospel le Even Lamdo Khupte innkuan in Pasian kiang pan hong pai thupha a muh nading uh, a san nading uh, a suah nadingin Pa, Ta, Kha Siangtho min tawh kongpi ka hong hi. Ka puansilh pen Nu Khante Kim Ministry ten hong leisak hi. Dollar 1300 man. 1300 man bek hi. Hih ka singlamteh puak pen mi puan piaksa sila ka zawn mahmah lai-a ka phuh Singgial khuakhungah puasukin a Kawlah ka thungetna buka ka suan hi. 25 in ah dak hong satsak hi. Silver Jubilee maw. Tuiphum Pastor, AG Pastor i le RC Father te zong kihel hi sungah maw. Biakna namkim pan. Khai le, khut beng ziahziah ni le, takpi na. Ka nuntaknate uh, ka hun ka vaite uh, na khut kuang muanhuai sungah hong it a si tawh hong lei, hong gum ka Topa Jesu Khrist min tawh lungdam takin hong ki-ap in a thu kong ngen uh kong biak Pa Pasian aw. Amen. Tu-in ah i program om bangin ah a ban a banin ah pai suksuk ta ding hi hang. Ka nau kei nuai-a pa hi. Reverend Kham Kap Lian, pastor hi amah. Zo lasakna le Tapidaw han lasakna Suangzang sanggamte makaihna tawh a muak hi pah ding hi. Vekpi-in a khut bengna tawh mual ziahziah ni ei. Halleluiah. Khat hong gen pak ning in ah, khangnote in ah a deihna thei lo kha ding manin a kisa masa ding pen, Pasian in ah thupha hong piakna, Pasian in ah hong zatna, hong hehpihna ka phuahna la hi in ah, Zinmang lalhang ka nawh ni ne, tuizum len mual ka ling a cih ciangin ah, kei tangtel bang lel ka nunna Topa in ah thupha hong pia in ah, a gilo pai galpa dawimangpa a do dingin ah Pasian in ah tuipi gal khat ciang dongah ka nuntakna hong zang hi cihna hi. A dawn ah, zinlai henteng ka sutna aw, sianmang namtem hiam sang e. Tua bangah lawhcin gualzawhna ka ngah khempeuh pen kei hang hi lo in ah, i Pasian Kha Siangtho hangin ah lawhcinna ahih manin ah, hih khempeuh Pasian kiang pan hong pai hi cihna hi. Lun ka tel, lun ka tel aw e, a lun pen sianmang ka tel aw e a cih ciangin ah, i Pasian na khempeuh ah a kicing pen, a lian pen, a mang pen le biak dingah a kilawm na khempeuh a neipa Pasian pen nidangin ah dawimangpa ka tel khak hangin tun bangkim a nei, hauhna, pilna, siamna, na khempeuh ah a lun penpa Pasian ka tel khak mahmah hampha kisa lua ing cihna hi. A dawn ah, lal ka tel, lal ka tel aw e, a lal pen Jesu ken ka tel aw e. Tua hi in ah, lal hi loin lal ei ZCLS ten buaipihna man i pau pen kinai lua ahih manin ah a khiatna ni hong pha ding hi in, lal ka tel na cih uh leh gal ka tel ci-a Jesu tawh kigal hong suaksak ding na hih man un ah lal hi loin lal ka tel, lal ka tel aw, a lal pen Jesu ken ka tel aw ci hi in ah, a gualzo penpen, a galhang penpen, zawh loh mahmah a nei lo Jesu pen ka gal A puansan silh pen ka ngaihno hi ei. Cihna tu tunga ka Jubilee lapi hi. Hong saksak Suangzang kipawlnate tungah i lungdam hi. Lam kha leng tua zah na hong photo leh. Halleluiah. Pasian in ah nong thungetsakna hang un ah Khitui Gospel nasepna kum 25 dong minsiat pauban om het lo in ah lawhcing takin ah hong zatpihna hi. Na deih ngap mawkmawk uh leh lah kawpi in ah hong lei leu cin zong phamawh kei. Na deih khol kei uh leh lah kei guakin na nei ning. Ai le, i lungdam hi. Nai 3 sat pan hi. No suak silsial vive hong mu kaih manin ah i lungdam hi. Kum 3 i kikhen sungin ah na tate uh zong na thumangsak zaw ta na hih manun ah. Halleluiah. Zomite kum 3 sungah khangto ziau ahi ve. Kong pai masakin naupangte suktai totai ki-uk zo lo, thu zong kigen thei lo. Zomi pawlpite ah maw, tun bel na dai dide mawk in ah, America ah kum 3 om pan a pilpah zezen Zomite hi mawk hi ve. Halleluiah. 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 Tua ahih manin ah tuni-in thu dang gen loin, tu laitakin ah i pawlpi sungah hong tung Kha Siangtho thu mah gen ding hi hang. Halleluiah. Nungzuite in ah a thu a sinsin, a thu a sinsin in kha pha lo a, Lai Siangtho sinsin uh kum 3 le a lang degree, diploma ahih kei leh BTh ciang sin uh ahi ve. Jesu khephung ngiat pan maw, Professor Jesu hi ngiat. Tua pan a kum 3 a sin uh hi in ah, a thu a la teng thei. Lettui zong tampi tak pai uh, 70te kisawl, 12te kisawl, dawi khawng zong hawlkhia ziahziah. A thu pen a theih lo om nawn lo. Ahi hangin bang piang hiam cih leh, Jesu a sih le van a kah kikal ni 40, kikal kha khat le ni 10 sungin ah, a vek uh a nungtolh mawkin nga khawng bengin ah, a pianthak ma uh a nasep teng sem mawkin a vek uh a nungtolh ahih ciang Jesu in ah sam kik in ah, tun kuamah gospel zong na pai nawn se dah lel unla, Kha Siangtho nei lopi in ah nawngkai lel in, na vekpi un ah Jerusalem ah kha hong kibuak masiah a ngakin ngak lel, koimah na pai nawn lo, kha loin pilna bek tawh hi zo kei ci ahih manin gospel pai nawn lo dingin kisawl hi. Sawlna a tuamtuam ahi ve. Gospel pai dinga sawlna, gospel pai lo dinga sawlna. Kha Siangtho na neih kei leh lungdamna thu gen lo ding zaw. Kha Siangtho na neih kei leh upa sem lo ding hi zaw. Pilna zong na neih kei leh upa sem lo ding. Ei Zomite i khuazanga upa ut pongmawk in ABC zong limtaka sim thei ngap lo. Tuni tak bang America hin Manglai tampi thuzaksak khawng a pa den ding ta in ah, pilna na neih kei leh upa sem lo ding. Pilna nei napi cin Kha Siangtho na neih kei leh upa sem lo ding. Upa 12 cih bang Lai Siangtho ah om lo. Lai Siangtho thak ah maw, upa 12 cih bang om lo. Upa pen sagih bek Lai Siangtho thak ah om hi. Ei pawl in ah Jesu nungzui 100 ci pong in 12 telpel palih tak cianga upa sungah Judah siaka zo khat kihel den kei in ah buaihuai mahmah hi. Lai Siangtho thak ah upa 12 kiteel nawn lo. Upa sagih bek kiteel. Bang hangah upa hong piang hiam cih leh, nungzuite in ah a neihsate uh gawmin Lai Siangtho thak ah sawma khat om lo. Hi leuleu ahi ve. Sawma khat pen a lui lam hi in ah, Lai Siangtho thak ah pen sawma khat cih bang om lo. En pen sawma khat i piak zawhte tam sa mahmah in ah, tukum sawma khat a tamkhiat pen Pa Thangte letsong sang dingin a mai-ah hong kahto hen khawng ci kei. Lai Siangtho thak ah sawma khat om nawn lo. Bang hangin? Tawm lua. Ahih manin ah nungzuite in ah a neihsa teng uh nekhawm, gawmkhawm. Tua panin ah a lompi panin hawm kik in, tua a hawmkikna ah kikhasiat lawhna om ahi ve. Judah mi veve hi napi in ah Greek pau a zang, no kiangah zong piang ding ta hi ve, ni khat ni teh i pau na hahkat kei uh leh maw. Judah mi hi na hi a, Greek te laka tamte in zaw ciah a pau uh pen Greek pau zang bilbel in amau pen Judah mi ahi nam khat leh Judah mi hi in a Judah pau a zang pah te pen Judah mi veve hi napi in tawmkhat buaina om den. Tua ahih manin Greek pau a zang Judah namte in ah, guai aw, i neihsa i hawmkik tak ciangin ah, ko Greek pau a zang ka meigongte un ah khuai tan a i ding zah tang kei, no a Judah pau a zang pahte, Hebrew pau zangte kitamtan deuh uh teh cih khawng mipi lakah buaina hong om. Tua ciangin nungzuite in bang ngaihsun uh hiam cih leh, ko Pasian thugen ding, crusade bawl ding leh tua sumvai, meigong vai tawh buai zo den lo ding ka hih manun ah, upa teel ding 12 hi lo, sagih. Halleluiah. Tua sagihte pen Kha Siangtho tawh a kidim hi phot ding hi ci mawk ahi ve. A sawma khat tamte ci lo ahi ve. Ei pawl sawma khat a tam nak leh upa ngah pong mawk Zomite bel. Hau limlim leng upa kingah ding. Pawlkhat bang upa ut luai cianga sawma nih bang hong khia in, a piakkhiat hat luaisak leh sawma khat a tam nang nomination committee ten amah a phawk nadinga sum lompi hong tahto na hi ta hi ve. Golhguk nam khat mah hi ve tua zong. Upa dingte pen mi mawkmawk hi lo ding, Kha Siangtho tawh a kidim ngiat kha lungtang a nei dingte hi ci. Halleluiah. A kha mi khempeuh upa ding ci lo leuleu ahi ve. Pilna nei ding hi, hi mawk ahi ve. A pilna nei kei mawk leh tua sumsei an kai ding khawng pen nga le nga gawm 20 khawng hong ci mawk leh i pawlpi sumsei an sawt den kei ding ci a hi thei lo. Upa ding pen Kha Siangtho tawh a kidim sitset khit teh pilna zong a nei hong teel un ci mawk ahi ve. A ut khempeuh hong pai thei cih pen Jesu kiang zuatna pianthak nading hi in ah, upa dingah a ut khempeuh hong pai thei cih la kizang thei lo ahi ve. Kha lungtang nei ngiat ding. Pilna bek nei leh la keu lo ding mate. Pawlpi pen hong peipuang nuam ding ahih cianga kha mi hi phot ding, tuate pilna neite hi ding. Tua teng na fit kei uh leh ut kei leh lua, kei Sia Do Khup zong Emmanuel pawlpi ah tu-in ah kum 20 bang om ta ing in ah, upa ni khat beek sem nai keng ei. A kha lam bel nei bilbel in ah, a pilna lam nei lo ka hih cianga ut lo lel ka hi ve. Upa sep loh khawng pen kha thusim ahi ve. Upa semsem peuhmah pen pastor siampite tawh khatvei teitei kitawng in kitalkawk ahih cianga a nungteh a hau mahmahsa khawng zawng kik mawk ahi ve. Upa nak septe pen a tate khawng khansi ekek thei mawk ahi ve. A hang pen upa hi in siate tawh kibia kha den ahih ciang Pasian sathau nilhte sukha kei un. Tawng gawp ding zong hi lo, a sukha sukha lo ding Lai Siangtho in a cih pen kitalkawk mun uh ahih cianga kamsiat lawh lel tak ahi ve. Kifit lopi in ut mawkmawk kei in. A zang siam pah ding Topa'n thupha hong pia hen. Pasian Kha Siangtho hong kibuakcilna Sawltak a lian 2 a neu 4 a et ciangin ah, Pentecost ni-in ah Topa Kha Siangtho hong kibuasuk in ah mi khempeuh meikuang zalzal, lei tawh kibang meikuang zalzal in mi khempeuh lawngin pau lamdang khat pau un ah, tua taka amau pau lamdang pen tua i kamtuam pau hi kei le kilawm hi. A hang pen a za peuhpeuh in Pentecost pawipi tawh kituak ahih ciang leitung gam sawm val pana pawi simang pai minam 15 khawngte in ah, tua nungzuite in a kama sa paute pen amau pau tek-a za uh hi ci mawk ahi ve. Kamphen kul lo. Lamdang sa mahmah. Mipi tungah Kha Siangtho a kibuak masak ni. Lai Siangtho lui buppi ah mipi tungah Topa Kha tung ngei lo in ah, thukhente, siampite, kumpite, Pasian in a teeltuamte tungah Kha Siangtho tung in, tua nangawn om den lo. A gen ding, a sep ding, a galdo a zawh ding teng, a zawh ding, sep ding teng, a zawh hun tan khat bek om in, tua ciang paikhia zel ahih manin, tawmvei omkhop zong nuamsa lua ahih manin David in ah, Topa aw, na Kha Siangtho kei kiang pan samkhia kei in. Na Kha Siangtho kei kiang pan samkhia ken, na pastor pa uh lam a te. David in tawmvei Topa Kha tawm zong pen nopsa luai cia phal nawn lo mawk ahi ve. A pa aw, ahi tawh ka sih dong hong omsak lel ve a cih pen tun ei a hai tata in ngah mawk hi ve. Halleluiah. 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 Tua ni-in ah Pasian Kha kibua in, Kha a kibuak nak le bel dai dide cih bang om lo. Sawltak sung buppi na sim lecin biakinn khatte pau loin a om khipkhep uh a, Kha tawh kidim ahi mawk uh hi cih bang om ngei lo. Kha Siangtho a kibuak nak le bel gamlumna khat om mawk ahi ve. Halleluiah. Tua lai-ah loudspeaker om nai lo pen nungzuite in ah tua Kha ngah cianga awk a, a sei deihna uh pen tua pawi sima Jerusalem khuapi sunga a zin a vak tengin za hi ci mawk ahi ve. Pawlkhat in bel en en in ah a muh tak cianga a kinaipih pen ding a ngaihsut cianga a dang hi lo. Aha! Hihte pen zukham honpi hi lel ei a ci uh hi ci ahi ve. Ken tua mun tak tha ngah ka hi ve. Kei zong a zukham ngei khat ka cia zu dan ken thei ka hi ve. Amah Kha Siangtho nasepna pen khat le khat tungah kibang lo ahi ve. Zu ka nak nek mahmah lai un ah ka lawmte pawlkhat pen zu a kham nak le a kihopih zo nawn lo om ta leuleu ahi ve. Pau nawn lo in amah guak a lu khawng singsing lel ahi ve. A zu mah a ne ahi ve, tua lu singsingte zong a dang ne hi tuan lo. Kihopih zo lo hi mawk, pau nuam lo hi mawk ahi ve. Pawlkhat ta leuleu tua zu a nek cianga a nuihza lua in a muh khempeuh nuihza in vasa leng khang ci lel tak mawk ahi ve. Oi, ak lui khuang khawng ci mawk lel ahi ve. Ak khuang nangawn amah a nuihza mawk ahi ve. A muh khempeuh nuihna ngah tuate nuinui mawk ahi ve. Tua pa zong pen amah a dang ne tuan lo in zu mah ne hi lel ahi ve. Kei pen tua lamsang hi lo leuleu in, zu ka nek cianga zu ngolvei hi in ah kitotpih ding a om het kei zong kei guak kitawng hi zezen. Zu ne peuh le Sia Do Khup heh mawk, a khut a khe lik mawk, na ngap uh le ngap khawng cici mawk, a kuaman tawng ta kei le no bang kiphasak khawng ci mawk, kuamah kiphasak ta kei le mate. Hang den kei, gilo peuhmah mawk ahi ve Sia Do Khup pen a zu nek lai-a. Mi sum khawng khuksak kekek thei mawk ahi ve. Zing an suk nang kisam ngel dih. A dang ne hi tuan lo, amah zong a zu mah ne hi lel ahi ve. A nek a kibat zenzen hangin a sunga om pen a kibat hang a kilatkhiat kikna kibang lo ahi ve. Tua manin Pentecost ni-in ah a dan uh tua kha mite a va et et ciang uh a kha nei lote in pen a kinaipih pen ding a tehkak nang a zon uh cianga, aw, zukham uh hi lel ei ci. Kam muh in pawlkhat lamlam e de de se de de a cici khawng, mun khata a lu singsing khawng, mun khata heh banga leituan a i kei khawng mu kawikawi ahih tak cianga, hihte pen zukham hi lel ei ci, tua tawh teh uh hi. Kha hong kibuak masakna hi. Sawltak a lian 8 a neu 18, 19 ah, kha kibuakna khat omin hih takah pen kamtuam a pau uh hi ci lo hi. Ahi hangin kamtuam pau lo, a kamtuam pauna thu a kigelh loh hang kilatkhiatna khat om hi. Peter-te, Johan-te in ah crusade bawl in ah thu a ngetsak ciangin, tuate tungah Pasian Kha hong tungin khut kingakna le khut kingak lohna kilamdang lianlian ci mawk ahi ve. Tua pen dawi siampu aisan theih pana a piangthak Simon kici khat in ah, Peter zu le Johan in a khut a ngakna peuhpeuh in Kha Siangtho ngah geihgeih a muh ciangin, kei zong ka khut ngakna peuhpeuh in ah Kha a ngah nangin ah hong leisak un ci-a va kun khak cianga, Peter zu in na sum tawh sekhawm in, nang Pasian vangliatna pen sum tawh na lei sawm hi ci-in phuisam ngah ahi ve. Tua ahih manin kamtuam pau a cih tek loh hang lawn le lawn loh pen kibang het lo hi ding ahi ve. Kei zong hong leisak un ci-a mi in sum tawh dawp ngam ahih teh maw? A kilawng mite tungah a ging khat bel om limlim, kilamdang limlim cih kilang ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin hih zong pen kamtuam mah pau hi ding hi, a dangte a pau ahih manin kei bang tua lam in ah leksa zaw hi. Sawltak a lian 9 neu 6na ah, Efesa pawlpite tungah Paul in crusade bawlin hong pianthak uh ciangin khut nga-in thu a ngetsak leh kamtuam pau ziahziah uh hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Kha kibuak nak le kamtuam kipau ziahziah mawk hi ci. Ute naute, Pasian kha hong kibuak ciangah pau lamdangte kipau ziahziah hi. Kamtuam pau pen thungetna setpi hi-in ah, na mawtawte uh hih lamate auto vive ahi ve. Manual mawtawte i hawl ciangah pen a gear khat tawh a zawh nangte a gear khat, nih, thum, li, nga cia a gear khin ni loh kul ahi ve maw. I khut buai zaw deuh ahi ve. Auto-te i hawl tak ciangah bel D a koih in ah, lever siksik mai hi mai, khut langkhat tangzang kei ahi ve. Kamtuam pauna i cih pen thungetna auto setpi ahi ve. Halleluiah. Tun tua thu ka sau gen ma-a i thunget dan bang hiam cih gen masa phot ding hi ve. Eite adingin na hong sepsak, eite ngetzah val le i ngaihsut zawh loh dongin vangliatna tampi hong hihsak thei. Efesa lian 3 a neu 20 ah tua Kha Siangtho in pen thu i nget tak ciangah i Topa Pasian kiangah thu i nget ciangin pen i ngetzah bek hong pia ci lo ahi ve. Na kisap tampi tak om hi ve. Thu i nget nget hanga Topa aw, zingzun hong thazosak in a ci tektek kuamah kiom khol lo ahi ve. Zun thazo lo a si tam mahmah ahi ve. A iang zingsang cia zun tha thei na hi ve. Na nget tek lo hanga i ngetzah val hong pia hi ci limlim piangthakte pen. Halleluiah. I kisap lohpi khawng ngen kha gawp, i kisappi khawng ngen lo gawp i cianga i Pasian in pen i ngetzah sang a tamzaw a val hong pia hi cih thungetna ah na nget teng lian bek hong kipia lo cih na ciamteh phot o. Halleluiah. Tua ahih manin eite bangzah takin gina lo hi ta lehang eite hong huh dingin Pasian Kha Siangtho hong pai hi. Eite in a kilawm bangin thunget ding nangawn i thei kei a, ahi zongin Kha Siangtho mah in tauna tawh eite adingin hong thumsak hi. Tua Kha Siangtho in Pasian deihna tawh kizui-in Pasian mite adingin hong thumsak ahih manin mihingte lungsim tawng a thei Pasian in Kha Siangtho ngaihsutna a thei hi. Eite in nget dia kilawm bang nangawn ngen thei lo ahih manin muk tawh a kipau thei lo tauna tawh Kha Siangtho in Pasian kiangah hong ngetsak ci. Pawlkhatte in kamtuam pen direct a tung hi inah, ei pau tawh i ngette pen bata kipian hi cin tua bel a kamtuam pau lamte in i deih bawl hi zaw deuh ahi ve. Kamtuam pau ta leh ei pau tawh ngen ta leng Kha Siangtho in Pasian zaknop dingin bata pian kik limlim ci mawk ahi ve. Kamphen kik hi ci. Halleluiah. Thungetna i cih pen tun na phawk leuleu dingah na ngetzah val hong kipia khatna maw? A nihna ah a ngetdan siam lo na hih man Kha Siangtho in Pasian bil tawh kituak a, bang ei pau tawh ngenin kamtuam tawh ngen ta leteh bata kipian kik, a laimal kigual pha tektek kik. Tua ciang kitel mate. Tua ahih leh ei pau in ngen ta leng, kamtuam in ngen ta leng, bata kipian kik veve lel pen i thunget ding a mal i ngaihsutsut sang, auto a kamtuam tawh paupah lel leng kamphen veve vai siang zaw ahi ve. Ei pau a i nget cianga pen i khuak zat kul ahi ve, kamtuam le ei pau a kibat lohna. Ei pau tawh na nget cia pen i khuak in ngaihsut kul in, i upate hau pongmawk a i teel pawlkhat bang thungen dinga a mai ei seh cianga mi ngetdan khat mah la ngen nuam ahih tak cianga Abraham Pasian, Isaac, Jacob Pasian a cih ding pen Peter zu Pasian, Johan Pasian aw. A tua tawh pan pah a khuak zat kul ahi ve. Khatkhat in la a bungbu a nawm sawma ci mawk in ah, Jacob Pasian, Isaac Pasian, Abraham Pasian aw peuh ci kawikawi ahi ve. Khuak zat kul ahih cianga i ngetkhialh ding kilau ahi ve. Thungenten a ngetkhialh mun mahmah. Topa, tuni ka kikhopna uh a tawpna a laizang a patna dongin peuh ci mawk, a tawp pan peuh a pan mawk. Amah ei pau a i ngette ngaihsut ding, khuak zat ding tam ahi ve. ka lo khial kha diam, a mal ka khial diam cih khawng i khuak pen zat ni loh kul in ah nuam lo ahi ve. A hiang kam tuam i pau cianga bel amah Kha Siangtho in bata a pian veve hi lel in ah a mal ding ngaihsut kul lo. Na nget ding nangawn ngaihsut kul lo. Amah auto set hi ta in ah amah le amah a kisam na sak teng na sunga kha in ah, Pa aw, hih ka omna kei tenna inn pen in tunin tua teng tua teng kisam hi cih pen na kisapna khempeuh tua na sunga om kha in ah kam tuam pau tawh Pasian kiangah a tenpia hi lel in nang pen ngaihsut kul lo. Pawlkhat ta leuleu in kha thu, kha thu ci napi in a kam tuam pen a mal hoih thei thei ding ngaihsun in ah, a Mangpau dan ah es aw khawng a tam dia, hat set chat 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 plat sai chat cui khawng ci kei pong. Tua zong kul tuan lo kam tuam pen. Amah bata kipian in tua a mal hoih ding cih zenzen khawng a kul hi tuan kei. Ci to lel ding phamawh lo. A ut ut a mal kilo ding. A thu pen Kha Siangtho in Pasian bil ah a zak nop dinga na kisapna teng a gen ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Kamphenpa Kha Siangtho gina mahmah lel ahih ciang muang ding na hi ve. Japan gal lai-in ka pa hausa hi in ah, Tuikhiangah Japan mangpa khuabemte khat bang that ahi ve. Gilo mahmah ahi ve. Aman that loh lai-in ah a tanaute, amau le amau, a tute dawtsak mawk ahi ve. A pu ahih ciang nak dawt ngam loin tawmtawm a dawt uh ahih cianga, no hong hehpih tawh lai hih pan ah hong hingkhawi ken cin, na pu nong it uh leh hong dawt lumpak leu cin tua hi leh kei a dingin baih zaw ding hi ci. Gilo lua ahih ciang kilau mahmah. Na khuazang un ah sing a gol bekbek hong puak un cih ko khua a meng a tun cianga, ka pa zong tangko in ah khuapih tuipih makai in ah Japante an sing ding tom dia pai. Tang nasep cih tak pen khual a pai uh ahih cianga thaudan lampi a paina singkang teng khawng khiak mengmeng in ah a lompi a puak. Japan mangpa na kheh lua ka pa thah dih ta, a zum a sam. Na ihmu ahih cianga a thawh ngakin kong a din leh a kamphenpa pen ei mi na hi bilbel in tua in ah, Pa Thang aw, ka pu pen a gilo mahmah hi in ah, tu in ah hong thawh ciangin ah thu hong sit ding hi in ah, nang lam kong ngat phei nak leh thu khat peuhpeuh na gen in, ken a hoih theithei dinga hong gensak lel ding hi in, kong et nak leh khat peuhpeuh na pau ding ci ta. Japan mangpan ka pa thu sit hi ta. Hausapa aw, an sing a gol vive hong puak un ka cih, a gol vive nong puak hiam? Ci kamphenpan tua teng gen phei. Ka pan zong a mana gen kul ta cia, a gol lam a neu la om ci. A tua teng khit teh Japan pan dong phei kik ahih cia, ka pa na kiging loin en phei peuh leh a gol lam a neu lam ci, tua teng phen leuleu. A et phei teh a gol lam a neu lam ci, phen phei leuleu, a gol lam a neu lam ci. Na kiging man lo ahih cia zong ka pa lawmlawm, a gol lam a neu lam bekbek tawh. A thu dang mahmah gen lo, a gol lam a neu lam bekbek tawh thah ding pana suakta mawk ahi ve. Amah a kamphenpa ei mipa na kician mahmah lel ahih cianga, aman tua Japan mangpa zaknop dia na phensak mawk ahih cianga, thah nading pan nangawna kamphen kician peuh leh a gol lam a neu lam tawh suakta ahi ve. Kha Siangtho in Pasian lungsim tawh kituak dingin ah i thungetna kam hong phensak hi ci khin ta ahih manin ah a mal hoih kul lo, na suak peuhpeuh ci ding. Kei bang ci khaten ah ka kamtuam pau hong cing mawk in, Sia Do Khup kamtuam a pau cianga, Halleluiah, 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 hanggo, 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 luksai, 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 havasai, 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 cawpui ei, cawpui ei, cawpui ei, ci, ci. A ut le hanggo henla, a ut le cawpui ei le phamawh kei. I nget pen i ngah ding a thupi lel ahi ve. Amah kamtuam pau pen auto set hi in ah sauveipi thunget nadinga hoih ahi ve. Auto hi lel in amah i nget zawh nawn lote zong i muk bek phun thei lai ve. Hi lel. Sun le zan thu kingen zo. Ei pau ciangah pen i kiangah ten a na theih na hi mawk ahih cianga, Topa Pasian aw, tu sun Sia Do Khup in hun hong zang ding hi, khanlawhna pian nadingin thu ngetsak in, tu sun a ding thungen pen hun zang ding Sia Do Khup in ah, a nuai-a te tungah Kha Siangtho in na a sep ding lo ngal, a dang i nget ding om khol lo mawk ahih cianga, minute 1 khawngah kizo mawk ahi ve. Sia Do Khup hong pai ding hi Topa, ka pawlpi sungah khanlawhna hong piangsak in. Sia Do Khup hong pai ding hi Topa, ka pawlpi sungah khanlawhna hong piangsak in. Sia Do Khup hong pai ding hi Topa, ka pawlpi sungah khanlawhna hong piangsak in. A kizomin thum vei ci lecin a kiangah na taten na ci ta. Oi, i nu'n a ngetsa ngen ngen ci ta naupangten. Tua ciang kam tuamtuam na pau ciangah pen amau theih lo nuam mahmah hi ve. Kei bang kam tuam nak zat mahmah ka hi ve. Kha galdona hoih pen ahi ve. A nak git loh lote khawng, a pasal khawng a simmawh lok kei nupite khawng, a zi khawng a vuavua, a khangualte la vua zo lo in a, inn a a zi a vua den keite khawng. Pawlpi sunga kha a taih phadiakte khawng. Thu i ngetsak cianga, Topa hih upa pan kha taih hi ci mawk leng hong tum pah dih ven. Tua i tak cianga a lutunga khut ngan, Halleluiah, i cih cianga, a man thei lo le lai cia, Amen, Jesu min tawh ka kipsak hi, na ci ziahziah hi ta. Nuam mahmah ai ve a zatna pen. Kamtuam tampi tak ka pau mana tuni dong mite mai-ah thu gen a Pasian in hong zang hi. Tua ciangin ah kamtuam pau pen a deih het lo ta dingin ah bel phamawh kei. A deih ta dingin thupi ai ve. Thungetna setpi ai ve mah pen. Halleluiah. A telsiam pah ding zong Topa'n thupha hong pia hen. Kei ka pianthak tunga Kha Siangtho in kha tentan hong kahsak ai ve. Ka kam le kamtuam pau a kizom lian den hi na. I lasiam Cingpi hi taka zong pai khan cin. Cingpi a upa Lian, Gin Lian. Tua tawh kizawl kai tak ciang ua khualam ka ten lai ua lo kho, lo kilawm. Amau nupa zong hong kuan, kei tawh sun thapai lo kho. Kei a pen kamtuam bekbek pai mawk ahih cianga amau kihopih man lo in lo khawh kawma cin. Kamtuam bekbek tawh lo ka khawh leh kihopih ngei lo ahih ciang cim lo tai dih ven. Cingpi upa hong ding to in ah. Bangbang i ci ha bel no pawl bel a hai pian mah hi lel mawk uh ci ei ci. Lo khawh kawmin tua cianga dawi le kaute kihtak loh nading galdona. Ka khua uh om in tuate han om. Tua han a thu ngen zel tuate han panin ah a paito mual, mual bawk khat om ahi ve. Tua mual tungah sun le zan thungenna Topa'n hong sawl zel in ah laivuanna khat pen kemawk ka hi ve. Tua ong leng pen leitung bupa evangelist-te khat zong hi kha mah dih veng. Tu dong Mangpau ka taksap keina zong tua i tam ka cihna khat om ahi ve. Khuamial nai lo deuh. Thu ngen taklak takpi phung hi na, ko lama takgol thei mahmah in a nuai pen ngil ahi ve. Tua taka khuk dinin bangbang hi taleh hak lo ding hi mawk ahi ve. Mitsi dih taka kamtuam pau thu ka nget leh humpi hiam sahang hiam a nak gol tuah lua khat hong pai mawk ahi ve. Ka kiang khawnga singteng sik tan ziahziah. Hong naih tektek, hong naih tektek in lopa kinawk he hu khawng hong pai phei a, sik tanten hong naih lo ta, kei tawh kimat pian mawk ahih tak cianga halleluiah, halleluiah cin hak kha mawk ka hi ve. Ka hahtak le lopa nawk ding lah khat zong po lo. Singkang sik tan ding lah takteh lo ngal khat zong om lo. Humpi nelkai lam lo, sahang lam lo in ka launa zong veng in a, laivuanna khat kemawk ka hi ve. Hak het lo ding thu ngen suak ding hi in a, hong naih lo ta, i tawh khawng hong nam suksuk ta tawh kibang ahih ciang hak kha mawk ka hi ve. Kha tentanna khat, subject khat ki-a ka hi ve kei zong maw. Tua pen ong zo lo mawk ka hi ve. Hak pelpal kha mawk in. Pasian in a tua banga hong sinsak thugenna hong zang nai lo ahi ve. Ei kidim phot lo a mite kihawm thei lo ahih cianga thungetna bekbek. Tua takah Topan pen midang tampi tawh a kibang lo a tu dong hong tonpih mah bangin Ka lawmte a sei dei ziahziah khempeuh in pen a diakin nui ziahziah ding cih khawng, lam ziahziah ding cih lamsang usapi uh hi. A hiangin Topa Kha Siangtho in kei pen hong kapsaksak mawk ahi ve. Gilo lua ka hih ciang Topa aw, nangmah lungtang kei hong pia in, tua bek thu hong ngensak hi. Na itna lungtang Topa aw kei hong pia in ci-in ah ka lawmte lakah zong, crusade ka bawl uh teh a nak lam kik bek hi-in ah kha tentan ka kah sung pen lam lo zaw in ah ka khitui luan hun tamzaw ahi ve. Leilak khuasau veipipi bawk a thu ngen cih khawng tua lamah Topa in hong paipih hi. In ah tua khempeuh teng ka zawh ciangin ah a pusuak ding, a genkhia ding lam in ah Topa in hong zang hi. Halleluiah. Tu dong mah kamtuam a paute in ah midang mite tungah thu gen loin Pasian Kha Siangtho vangliatna tawh Pasian thusimte a gengen ahi hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Kamtuam pen mi tungah i zat dih loin Topa tungah i zat dih ahi ve. Ken hih takah bang thu gen ding ka hiam cih pen ka hotel ah thu ngenngen ka hih man tuni-a ka sermon ding teng Topa in amau kisap tua teng hi ci-in hong pia hi. Zingsangin hua lamate kisap a dang khat ahih manin ah Pasian in sermon dang khat hong pia hi. Amah Topa kiangah na ki-apap cianga tamveipi kha tawh na kibual khit teh tua kamtuam tam na pau mahmah cianga mi lungsim theihna hong pia hi ve. Kamtuam tam na pau zawh mahmah leh mite lungsim theihna hong pia hi ve. Kum 25 Topa na semin Sia Do Khup pen maizum ngei lo, auh ngei lo ahi ve. Mun khatkhatah an hong pia sin aw, mun khatkhatah na tua uh zang pak ni, mun khatkhatah mission a ding na sum tua zah ka va nget hangin a lungsim kawi a hoih lo, piak loh le gensiat hong thuah dingte pawl kiangah Topa in hong paisak lo ahi ve. Tua pen mi lungsim theihna. A zi khawng hoih khol lo napi-in thu ngen khawmkhawm leng hong muangmawh dingte khawng hong theisak mawk ahi ve. Mi sa hoih zaw khol lo napi-in a zi a muangmawh den kei pasal pawlkhat om ta leuleu. Kha nasep pen haksa mahmah. No pawl zong na kidop ding uh kul ahi ve. Thangah a tang cia mi zi khawng na kawi tantan uh leh zan thapai amau kawng siling na kipia kik thei ahi ve. Halleluiah. Topa Kha Siangtho i cih pen na khat a thu a kigen ziau dan hi lo-in amah a taktak a om hi-in ah a taktak mah i zat ding ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah i Topa Kha Siangtho zat dan mate. Khat veivei ciangah kha na i septe deihsak luai ciangah i thatang zong hong pai nuam mawk ahi ve. A uakat a nikat om ahi ve Kha Siangtho sungah zong. Bawlung suite pen in a khe bek uh a zat ding hi-in khat veivei a zawhnop luat ciang uh a tong khawng uh tawh lawmte a vat ciangah pen a uakat a nikat ngah thei ahi ve. Khe zat nangah khut zang thei lo ding. Hi ta leuleu. Boxingte ta leuleu a khut bek zat ding hi-in zo nuam luan a khe tawh a pek cianga a lela kikoih leuleu, foul hi zel kawikawi, kilehbulh. Kha Siangtho nasepna sungah zong kha bek zat ding hi-in ah thatang tawh i kopkhak na zahzah pen foul phi ta ging ahi ve. Sonmun, Sonmun, suyo, suyo, ei lamah bek a piau, bek a piau, oi le ei lam ngaw lei le a ci om thei mawk ahi ve. Bek a piak le amau a goal mawk ahi cianga a cianpiate khial maw. Bek a, bek a piau, oi le ei lam ngawl mawk ei. Kha Siangtho pen kha hi-in a kha dana i zat dingin khat veivei i khut i khe tawh i tonsak cianga ei lamah ngawl thei ahi ve. Ko bang kha tentan ka piak leh muallum ten tha na ngah luai cianga dawi hai khat a paikhiat masiah a sung pana naungek sala sal sawm uh hiam, lumsak in a tungah a dian hathat diang mawkin amen a piak ciang uh a si mawk ahi ve. Tu dong tho nai lo. Buaina maih ciangah kei bangin va delh kei ka hi ve. Ahi hangin ah a site i, a kha makaipa pen tua a site tawh pakiunau a kinai mahmah hin ki-it lua, dawi hai kei le deih lua ahi cianga a sepna ahih mana, thudang om lo hi kei leh midang khat bang hi leh kul lopi a thong kiat kei ding. Sonmun ei lam ngaw lei leh a cih tuate pawl ahi ve. Kha Siangtho pen kha hi in aman vangliatna a neisa hi in ah ei thatang tawh huh kul lo. Halleluiah. Mi khat siansuah in a tungah na nak dia na zahzah a siang ding hi lo. Crusade ka bawl uh leh ka kamsangnu khat tu hong kap zeza kei. Va pai. Topan bang gen, Topan bang gen ahia, Topan bang gen ahia, man za nem hin. Man nem, Topan bang gen ahia, ka va ci uh leh. Mi khat ka awm tungah tung na lua hi ve na, na ci leltak. Amah thatang zatna tam cianga a kha losa kahna khawng om thei mawk ahi ve. Ka pianthak tung lai uh a, ka naupa tun Phualpi a zite pastor khat in om in, Sia Zam Khup. A khe hek bawk niuneu a pai thei lo, ciang khut tawh a i ci pai lengleng khat pen pai thu ngen ding dam ding hi ci. Tusak deih taka thu ngetsak meksak, tua khit cianga dingtosak, tua ci khit cia diang o ka ci uh leng diang ziahziah ta lawmpa. Halleluiah, halleluiah ci, lungdam lua ka vek uh a dam zo ci, awng ziahziah. A zing cianga kikhop kik tete ci pang nuam kaih cianga zing tunga nitakte tua thu gen ding cina, Khup bang ci, na hatpahna le ka cih leh, zanin hong diangsak gawp cin bawk gawpin kipai thei nawn kei ci. Tua bang dan zong om thei mawk ei. Kha Siangtho nasepna pen i thatang tawh i huh sawm tak ciangin ah buaina tawh kizom den mawk ahi ve. Halleluiah. Tua man Pasian kha pen kha i tak cianga ama kha nasepna ngak zo ngiat ding. Halleluiah. Halleluiah. Mi sang a lamdang zawzeka Kha Siangtho in hong lawn bel mi sanga hong zang nuam zaw hi leuleu ahi ve. Kei dena kong gen dana ka zu nek lai-a zong pen zu ka nek nak le kitom lo a ihmu thei loin let kul den. Ka pianthakte zong seidei in lam in diang den kei kaih tak cianga i lawmte heh mawk ahi ve. Nang Langdo Khup mi tawh kibang lo. Zu ne lecin la mi nek banga ne thei lo. Piangthak lecin la mi pianthak banga piangthak thei lo. Ken phamawhsa lo kai ve. Mi tawh kibang lo i nga, mi tawh kibang lo. Mi tawh kibang leng mi tawh kibang ding. I nga kai ken pauna khat nga kai ve. Mi tawh kibang lo i nga, mi tawh kibang lo. Mi tawh kibang leng mi tawh kibang ding. I nga kai ve. Mi thungetsa ngen zaw, mi seideisa seidei zaw ahih cianga midangte a zat sanga Pasian in zang zaw mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Biakinn praise and worship nai lang sung khawng bek a diang saisai nam hi leng mi khempeuh ngeina hin thupha kingah lo ahi ve. Mite dia nuam lote i nasep kawmin, i inn ngak kawmin, i anhuan kawmin, i lampai kawm, i mawtaw kahawl kawm mai na na cihcih zawh leh mi tawh kibang lo zek mah a Topa na zon leh, mi zon sang a uang zaw mah Topa na zon leh, halleluiah. Pasian in hong zatte zong mi tawh kibang lo hang zang dih tai ve. Halleluiah. Halleluiah. Nai bangzah sat ta hiam cih leh nai lang thu gen ta. Gengen lai ding maw? Na ngaihzawh nak uh le bel gen, gen dih lai ve. Sia Thawng No in ah, min bang gen ding cih lungkham mawk, en bang gen lo zaw ding cih a kilungkham hi na ci. Gen ding tam lua, koi pen gen zaw ding cih a kilungkham hi. Ahih leh kha sungah i bual ziahziah khit ciangin ah, a taktakin mi khempeuh i nek ngaihsam hangin ah, mi khempeuh kamtuam a pau ngeingai ding zong hi lo zel ahi ve. A dangte tungah na lamdang bawl theihna, a dang khat tungah Pasian thuhilh ding siamna, a dang khat tungah Kha Siangtho piak siamna ahi le ahi lo khen theih siamna, a dang khat tungah pau lamdang pau theihna, a dang khat tungah tua pau lamdang a tuamtuam paute a khiatna gentheihna a pia hi. Korin laikhak masa a lian 12, a neu 10 pan a banban in ah om ding hi. Tua ahih manin Pasian in pawlpi sungah mi khempeuh ama panmun ciat dingah hong bulh hi. Mate, pawlpi sunga mi am khempeuh pen amau panmun ding ciatah Pasian in bulh hi. Bang panmunte pia hiam cih leh a masa in sawltakte, missionary-te nambat khatna koih den ahi ve. A masa in sawltak i cih missionary-te, a nihna a kamsangte, a thumna a laihilhte, tua ciangin na lamdang bawl theite, cina damsak theite, midang a huh theite, vaihawm a siamte le pau lamdang a pau theite ahi hi. A vekpi un sawltak hi lo a, hoihtakin na ngai uh aw. A vekpi in sawltak hi lo a, a vekpi in kamsang hi lo uh hi. A vekpi un laihilh hi lo uh a, a vekpi in na lamdang bawl zong hi lo uh hi. A vekpi in cina damsak thei siamna nei hi lo uh a, a vekpi un pau lamdang pau thei lo uh a, a vekpi un pau lamdangte a khiatna gen thei lo uh hi. Tua ahih manin Pasian hong piak siamna a hoih pente deihbel in na nei ta un. Ei seidei phuaih pawl in deihkaih to leuleu in, kamtuam a pau lote Kha Siangtho nei lo ci lian mawk i cianga pawlpi a kitotna piang baih mahmah ahi ve. Kha Siangtho pen kideih mahmah bilbel hih tuak. A zu nenete zong Kha Siangtho nei kei teh ci leng hong vua ek thei mawk ahi ve. Ei a kamtuam pau a seidei lamten kamtuam a zang lo peuhmah hell khukah a khuazangah pai ding sa mawk hi ve. Kamtuam siapipa Paulu in ah a vekpi un kamtuam pau theite hi lo hi ci-in hih pen Lai Siangtho a lui zong hi lo in a thak hi mawk ahih manin ah kamtuam pau loten Kha Siangtho nei lo ci-a i lawm pawlpi pawlkhatten a bulphuh pen na man lo leuleu hi. Lai Siangtho in a cih ei deihna banga aman khel lo mawk ding ahih cianga ama cih pen mah man i sak ding ahi ve. Kum 25 Pasian na ka sepna sunga ka tuahkhak pawlpi upa zong hi kei, sia zong hi se kei, kamtuam zong pau se kei, mi pawlkhat ka muhte pen Sia Do Khup sangin Kha Siangtho tawh kidim zaw si e maw ci-in ka zahtak mahmah mi tampi ka mu hi. Nak seidei mahmah in i gamtat hoih tuan het lo cih pen seidei tuh hi leuleu ahi ve. Made in China. China Kha Siangtho na ngah khak ding uh lauhuai ahi ve. Pasian in pawlpi khat sunga dingin a seidei ziahziah ding zong pia, vaihawm a siam ding zong pia, thuhilh a siam kei ding zong pia, tua a seidei kamtuam tararat a ci keite i paute in bang gen hiam cih a thei dingte zong pia hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Pasian in i pawlpi a dingin guai tua teng deih mawk ei ci-a Pasian hopihna a za ding kamsangte zong a tuamin nei ci. Khatin a veka kithuah khin zo lo ahi ve. Talent tampi a ngahte hampha ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin seidei phuaihten zong kamtuam a pau lo khempeuh dawi dana mu lo ding hi leuleu ahi ve. Kamtuam siapipa Paulu ahi ve. Ama khut ngiat tawh mite in kamtuam a ngah ahi ve. Note sangin kamtuam pau thei zaw ka hih manin Pasian hehpihna ka phat hi ci-in Korin pawlpi kamtuam a nak zat mahmahte to ngam, challenge ngam ahi ve aman. Note sang kamtuam tampi pau thei zaw ka hih manin Pasian hehpihna phat hi ngei ci. Halleluiah. A zat dan ding aman Korinte tungah na simsim leteh hoihtaka aman hilh ahi ve. Gentehna in pulpit tung bangah kamtuam zang lo ding. Pau lamdang a paute amau mahmah phattuam nadingin a pau hi a, Pasian thu a hilhte ahih leh pawlpi phattuam nangin a hilh ahi hi. Korin laikhak masa lian 14 a neu 4. Kamtuam i pau pen eima kip nang. Pawlkhat in bel neu gen lo zianin tua kamtuam pen amah bek kipsak ci lel, thugen siamna neih ding hi cin la nei tuan lo ahih cianga Ei kip phot lo a bang dia mi kipsak thei ding. Zukham a kikhoi tawh kibang lel ding. I nei a zukham tuak a tuk napnap tuak, tuk tuk kei ve pai ve lawmlawm cincin. I lawmte phong to in amah tawh bang tawh tuk lelngel. Amah a kip phot lote in mi bang kipsak zo ding. Tua ciang kamtuam pau tek ding, thu ngen ding. Ei kip phot ding mate, zu ne kawm khawng a thugen hi lo ding. I gamtatna siangtho ding, ei a kip a ding phot ding. Tuate mi thu kihilh thei pan ahi ve. Tukum kei a kipan i vekpi in a kipuah pha ciat ni in a, kei zong tukum a kipan ka zatep khaini tuibukte hong khawl sawm ning in, no zong khawl un cih sermon khawng tawh kua piangthak mawk ding. Nang na kip phot lo a mi kikipsak thei lo. Tua ahih manin kamtuam a paute in amah mah a kip nangin Pasian Kha Siangtho vangliatna tawh Pasian thusimte a gen hi. Kamtuam paupau phot ding, pulpit lote ah, aina na inn sungah na thungetna kamtuam bekbek tawh ki-ap ding. Ahi hang pulpit tung na tun cianga pen ei pau tawh gen ding. Halleluiah. I siapipa sawltak Paul in bang gen hiam cih leh, ahi ta zongin pawlpite biak kikhopna sungah pau lamdang kam 10,000 bang ka pau sangin midangte phattuam nadingin a theih ding uh kammal nga bek ka pau zaw ding hi. Paul in kamtuam thupi kei a ci lo ahi ve. Kamtuam tawh deihtaka ki-ap ding, thu ngen dingin no sa zong kei pau thei zong ci a mah tua bekbek tawh ki-ap ahih ciang cina khawng damin na lamdang tampi bawl ahi ve. Ahi hang mipi mai a tunte a kamtuam zang lo a kithei pau tawh gen ahi ve. Kong dina kipan kamtuam tawh gen leng no bang lawh ding. Harbi kete breke sarama gane bikin doro harbi kete breke sere breke no kor gene. Bang ahi mawk a tua. Na thei lo piu. Tua ahih tak ciangin Paul in ah mipi mai-ah thu i gen leh bel a kithei pau tawh gen ni, ci ahi ve. Halleluiah. Ahi hangin mipi mai-ah thugen sen i tun nangin bel sun le zan kamtuam pau a thu ngen ding, ki-ap ding. Tuate Pasian in mipi mai-ah hong puak dih pan ahi ve. Halleluiah. Kum tampi gamdung gamvai-ah kamtuam bekbek ka na pau a ka hih cianga tuni-in ah note mai-ah Pasian in kei hong puak ahi ve. Ka khuapihte in hun hong pia nuam ngei lo pa ahi ve. Khatvei zong ka pawlpi uh ah hun zang kha lo ka cia, singgial tai 7 pha ko kiang pan. Nipi ni-a khatvei sermon ka neih nop man bekbek a, tai 7 ciah le kuan, tai 14. Nipi ni ka khe tawh tai 14 lam pai den, singgial ah thu gen. Khatveivei nitak kikhop numeite in hong pia thei ahih ciah a tua ngak nuam lai-in deihtaka thu genin khuamial cianga tai 7 kei guak khe tawh ciah. Sakhi khawng bang kamtuam pau leng lau mahmah hi ve. Kei pen ka paina na kamtuam pau lel ka hih ciah. Halleluiah, rabregen deregen sara la la baregen deregen khawng ci le ngalte sakhite hawk kei lau lua kisa. Tua le mawtaw lampi a zana khuamial in ah ken dial kang kuang piak hiam a sau zeza khat nei kai ve. Mawza dial tua hiah ka ngawngah okin a kang zeuzau sa zana kamtuam pau ka cihcih le ka muh tawpna lak kimu buang, lak kimu lo buang, a vom mawtaw lampi a dim a tang lutlutpi khat na mawk ahi ve. Hih peuhmah bang dawi bang kau hi dia ci thungen kawma Topa bang cih ding ka cih le Topa nawksuak in ci mawk. La kitel lo vom in gol lo kei tang lulu kei mawk mawtaw lam dim kei. Kei zong kamtuam pausa zong lau pian veve kaih cianga nak pau tetek hi lai ve. Topan pai in a cih mana kipai bek hin kilau veve mawk ahi ve. Bang hi ding hiam cih kithei lo ahih cianga pai phei a, cia ka pai phei le dawi na hi lo bilbel in ah a hua lam pek pana ka kamtuam pau a zak cianga sumbawlte kei hong kihta lau lua kisa a na kibom liailuai kei hi in ah kamtuam pau in a laizang ka nawk phei leh hopih khuan om lo ahih cianga hopih lo a ci sama ka pai leh khat pan ah sikha hong sa lua dan hi dih ven hong naih phei in bang na hia le hong ci phei. Kua na hia le hong ci lo mawk. Bang na hia le hong ci phei. Amah i om omna i zin i vakna khempeuh ah kamtuam i paupau kei tak cianga ei guak Topa tawh i holim a ei i kip phot ciangin en tua Pasian thusim tampi i theih cianga mi i hop ding kammal hong piang pan ahi ve. Mite lungsim ah bang om, bang thu gen ding, tua pen i kamtuam pau tungtawna i ngah ahi ve. Halleluiah. Ahi hangin biakna kibawl thei lo lianga pau lo ding ci mawk ahi ve. I pu sawltak Paul in a sikan a man hoih taka na khung ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciangin Pasian tanu tapaten zong pen kha belek nei ding. Ka mawtaw hoih mahmah in belek kithuah vet kei na cih leh kuaman hong zui ngam lo ding ahi ve nanga pen. Kei a bel a hoihte hin belek pa lo khawng ci mawk leteh. Ka laihsaih, ka laihsaih. Sihna gun gal khata sa nuam nai kha ngei ci ding. Kuaman hong zui lo ding ven. Mawtaw hoih mahmah cih leh a belek zong a hoih mahmah cia mawtaw hoih ahi ve. Na kha nuntakna a hoih mahmah dinga kha belek zong tuat theih kul ahi ve. Halleluiah. Leitunga seideite i phungpi zunggi thu biakinn ah va kikhawm ka hi ve. Nasia mahmah. Kong i lut pheta gamdang mi na hiam ci he hi mah i cih cianga a that tungah kipuakto. Gamdang mite tut nading kibawl in tua takah sabuai khat tungah zikpin i siat nading vang sagih khawng om ahi ve. Leitunga paupi teng maw, Mangpau, Germany pau, Sen pau, Japan pau cih khawng, Piantit pau cihte pawl. Ei pau bel na om liang kei. Tua taka ei theih penpen pau ah siatin ngai leng tua kikhopna sunga thugen la kisa teng kamphen ahi ve. Tua taka a theih pau tek tawh maw, a sensang mahmah. Kei bang pen thupi lo deihte cinah video zaihna pawpaina a kikhop sung khempeuh ei lama ka lah ding zaih ziahziah ding ka cih leh kikhop mas deuh sung teng tourist-te adinga man zaih video zaih khuan hong pia inah kikhopna hong kipata bel hong kitum leng cianginah kuaman man zaih thei lo ding, video zaih thei lo ding, Kha Siangtho in na sem ding, biakna pia ding hi hang cinah amau a kisehsa Noah-te mah banginah video zaihna a hoih mahmahte teng tul tampi pia mante pawl li tak tawh zaih uh ahi ve. Tua seidei pupiten hun hong manpih ngei kei ven cin ka cih leh ei upmawhna bang dek lo. Pasian phat kilam ziahziah tuate seidei kamtuam pau he ce te re ce re ce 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 re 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 ce a kici kei ziahziah khit cianga bel khat kileng sang ging lianin tua takte a tawpna kha belek kituan tek. Tua ve kha belek nei un ka cih pen. Tua bel a gin cianga kha belek tuan lian. Vekpi a kha belek tuan inah kamtuam a bei nai loten a muk phun seseu a ama zak khop beka pau inah patna thu hong kigenin hun pen ahi ding banga pai in nai tua zah pan nai tua zah kikhawm ding a cih pen i kha pupite pen a nai tawh kikhawm thei ahi ve. En bel kha in na a sep nak le nai om nawn lo cih lama i kham tungah i tuat khak hi inah Kha Siangtho pen khuahun khempeuh a ukpa hi inah aman nai a nei lua na hi zaw ahi ve. Kha tawh na kidim mahmah leh a hun zat siam ding. Ei a tawh bel kilehbulh. Nitak kikhopna om lai ding ahih manin a neu a lian i vekin a pai kik ni en ci i ve. Zunggi thute bel ni khata li vei bang kikhawm uh cia hun mante thuzaksakna khat hong pai in. Den ciangin a kikhop kik ciangin tua hong kikhawmsa peuhmah nong pai nawn loh nangun hong kithum hi ci. Ta leuleu thuzaksak dan. I kha pupite kia ka va pai le zong tua ci. A iang a thungetna mual uh ka pai leuleu le ei sang uang zaw e Korea-te. Nakpipi a thu ngen. A mual ngiat pen amah thungetna mual hin bilam a sate pai lo di pai ve. Sani antan ni khawnga thu sauvei kingen lua na cih leh pai lo zaw ding. A thungen dinga kipai hi ta zawk a. Thunget ni khawng cia thunget tom deih cih bel hi thei lo leuleu. Thunget ni cia saupi ut tantan ngen ciat ding. A iang hih biak kikhopnate ah pen biakpiak zia siam ding. Halleluiah. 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 A zang siam pah din Topan thupha hong pia hen. Efesa lian 6 a neu 14, 17. Tua ahih ciangin kawng gakgak bangin thutak zang unla, awmdal bulh bangin thuman zang unla, kithawi-a khedap bulh bangin lungdamna thu a hilhkhia dingin kiging un. Tua banah dawimangpa hong kapna thaltangkuangte na sukmit nadingun lumpuak bangin upna na nei tawntung un. Siklukhu khuh bangin hotkhiatna nei unla, Kha Siangtho in a hong piak thu pen namsau hiamzat bangin na zang un. Halleluiah. Ei Seidei pau in ah Kha Siangtho galvan namkim ci ve tua pen maw. Kha galvan namkim. Kha Siangtho pen amah a taktak hi in ah, khat veivei ciangin ei Zomi pawl in ah thungen khat in hong pumzutna tawh tua teng i tungah hong kituamsa mawk hi ve. Hotkhiatna siklukhu kong khusak hi, upna awmdal kong dalsak hi, thuman kong gak kong gaksak hi, kisakkholhna khedap kong bulhsak hi a cih teh American commando te dan khat a Satan in i paina nang mu pah gomgom ding sa mawk hi ve. Deihtaka thungen khat in tua teng silh khin ahih cianga lukhu khawng kekha lecin gawllok ngam lo zena pai ceuceu ta hi ve. Amah Kha Siangtho pen a thu hi loin a taktak ahih tak cianga hotkhiatna siklukhu a cih pen khat in hong thuahsak ziau thei hi lo ahi ve. Jesu in nangmah hong hotkhiat nadingin a nuntakna buppi in ah nang tangin hong si ahih manin ah nang pen a mawhmai mi hi ci-in ah khat veivei na kikhop zawh loh, na thunget hat loh khawngte dawimangpa'n hell tung niteh, hell tung niteh, ahih kei leh kamsia niteh, kamsia niteh ci-a na sunglam pan hong hopih ciangin hong tua cih kei in, ka Topa in kei hong honkhia khin ta a, nak pianthak lua ing. Tua ahih ciangin kei pen hell khuk a tung kik thei ding hi nawn lo hi ing cih tua hotkhiatna dawimangpa in ah siklukhu galkapte kikhuksak pen nidang lai-in thal tawh kikap cianga a lu a kap vang loh nading, Japan gal lai-in zong zang uh ahi ve siklukhu thautang in ah a bulh loh nading. Dawimangpa hong ze-etnate i thuak zawh nangin hotkhiatna Pasian ta i hih lam phawk den kei ding cihna hi. Halleluiah. Halleluiah. Upna awmdal. Upna awmdal i cih pen nam nih in kizang hi. Nidang lai-in ah Roma galkapte in ah teipi in ah awm a khawhkhak loh nadingin ah tua awmdal kizang in ah siampite in zong zang hi. Siampite a tungah bang om hiam cih leh Israel mi nam sawm le nam nihte etsakna in suang manpha nam 12 hi a awm a kikoih in ah, bang dia tua awmdal kioksak hiam cih leh siampipa in ah Pasian bia dingin ah Pasian biakna siangtho munah a lut tak ciangin a kam tawh Israel nam 12 a lawh zawh loh hangin hih a awm a tengin Pasian mai-ah a din phei simin ah Israel nam 12 adingin Topa aw, biakna hong pia hing cih a kilat nadingin kikoihsak hi. Khami piangthak khat i cih pen in i minam bup itin vei in ah, leitung bup itin vei in, khamangthangte vei in ah, na lungsim sungah, na awm sungah khamangthang veina, minam veina a om det keina pen awmdal bulhna ahi hi. Khat in awmdal kong bulhsak hi ci-a hong zut tawh a kibulh thei dih lo in ah, pasal pawlkhat in numeite a tata bulhsak nuam mawk ahi ve. Ahi lam zut thangah kei zong om thei mawk in ah, kha nasepna cih pen a siangtho sinsen a nungta ding. Bangzah takin thangah ta lecin numeite ang peuhmah pasal in zawt ngei lo ding. A ang zawt ding hong suah leh a nunglam pan zawt ding. Amah thupha piak ding suak ahih ciang maw, ang lam lawng lo ding. A nungah zut ding, thupha pia ding. Omdan siam kul ahi ve. A awmdal bulh ding pen kin kei cih pen hoih kim lo ahi na. Kha Siangtho pen i minthansak ding thupi in i daisak khak ding dahhuai ahi ve. A telsiam ding Topan thupha hong pia hen. Thuman kawnggak. Kawnggak pen galkapten zong zang, en zong zang, siampiten zong zang. A diakin siampite kawnggak in khiatna nei hi. Siampi puan pen thuap thum tak Pasian in hihsak in ah, thuap khatna, thuap nihna, thuap thumna, thum tak kisil hi in ah. Theituam sungten pen a pian sawt peuhmah bilbel hi, na upmawh sanga. Egypt pana Kanaan a kipai lai peka Pasian in theituam sungten bawlsak ahi ve. Siampi puan uniform ah maw. Tua pen theituam sungten kitengsak, bang hang hiam cih leh a puanpite pen tua i sia puan tualpite dana kibawl ahih cianga, tua siampi pan biakna pia dinga, hih meihal biakna tau a step tungah a kahtoh cianga, a pheituam sungten om kei in a puanpi huih in mut mawk leh a zahmawh teng kidawk leh pen amah si ding leh a mute zong si thei ahih tak cianga, tua a zumhuaite a kidawk loh nanga a kawngah kawnggak gaksak in ah pheituam sungten tengsak, Tua khit cianga a puan a kilem toh gawp loh nanga, a tangzan nanga puan kawnggakpi tawh a kawng kigaksak inah puan pen khemong ciang pha ding. Nungakte, kong gen ma-a na zat uh bel hong maisak ning inah, khua sungah bel America gam hi mawk ahih ciang no zong pen ahi sengsang khawng tawh na vak uh leh phamawh kei, kimaisak ni. I Pasian biak nading designer Pasian kiang pana hong pai ahi ve. Halleluiah. Tua Pasian biakna i zat ding puan inah i liangko panin ah hih i khemong dong pha ding hi cih pen Pasian in van pana a piak ngiat design hi mawk ahih cianga skirt khawng tawh pulpit ah kah lo ding. Ummawh satha ngah zawn diang kei inah phei khawng ngo hakhak kei cih pen a nuai-a tangvalte a kisiansuah nang uh ngaihsutsak ding maw? Amah Pasian kiang pana hong pai ahih manin mate Pasian a phat ding peuhmah inah pulpit tungah pen tun a khuahun hi ta ahih ciang nik teng tektek ding ci keng, nungakte zong mate lawng pen zong ten theih ahi hangin na si na sa a selsuk Pasian in Aaron tungah na puan tua tan pha ding hi a cih tan mah i phaksak ding kisam ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tua siampipa a tangzan theih nadinah kawnggak a kigaksak hi in a tuai luai loh nading mate thuman kawnggak. Tua ahih manin kamsang khat thungen khat in thuman kawnggak kong gaksak hi a cih cianginah tua kawnggak pen nang tungah dawimangpa na muhte thugak, thuman kawnggak nei ei ci dana a mu dingin ngaihsun lo ding. Mi khat in nang kiang thuman kawnggak kong gaksak hi hong cih lian leh na nuntakna in thuman kisam hi tai ve. Na zuauphuahna khat om, na man lohna khat om, na hihkhialh khat om hi tai mana kamsang khat sawla Topa nah nang kiangah thuman kawnggak kong gaksak hi cia kamsangnu kamsangpan hong zawt kei pen nang pen dawimangpa ngetna kawnggak tom linlen danah hong mu dih lo zawn nang i thanemna hong gen ahi ve. Thumanna na neih kul hi ci. Halleluiah. Sia Do Khup in zino khawng nei lenglang citciat se le pen thuman kawnggak gak zo nawn lo ahih cianga Pasian nasem dia kifit nawn lo dih mawk ahi ve. Thuman kawnggak i cih pen Pasian galkap dinga tangzang taka kifit a i om theih nangin minsiatna nei lo ding, paubanna nei lo ding, tua pen thuman kawnggak kici inah a thu a gak dih lo in a taktak ding Kha Siangtho in a gen ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Khedap bulh bangin lungdamna thu a gen dingin kithawi khol. Halleluiah. Upate na thuzaksak ding khawng uh, siate na thugen ding khawng uh, pulpit na tun ma-in ah kithawi khol a cihna ahi ve. Khat in khedap kong bulhsak hi, kithawi kholhna khedap cia hong bulhsak cianga tua na butpi tawh nang a pai gamgam dana kingaihsun lo ding. Kithawi kholhna pen lungdamna thu a gen dingin kithawi khol ding, gamtatna siangtho ding, na sermon ding nei ding. Pulpit tung ta in ah a Lai Siangtho sim nading mun mu zo lo phenphen. Zana laidalno khat tawh ka ciapteh hi mah vo. Ahi lampang pian khat a mi vo peuh cici mawk lo ding a cihna ahi ve. Kisakhol sinsen ding, lungdamna thu a gen dingin. Pulpit na tun cianga thauvui hal a bang set lian dinga kithawi ding. Halleluiah. Praise and worship makaite zong mi khat in la sa ding a cih phet-a na kahto khin ding, na guitar-te uh na kuahkhol ding. A ciu ning zong na pai ma uh a taihsa na koih ding. La sa ding teng kisap lian cianga sai dingin sa pah ding. A nuai-a mipite kian saksak, guitar khawng taihtawm, teng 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 khawng kisaksak lo ding. Ci mawk a, kisakkholhna khedap i cih pen a baihsa lian a om ding. Tua nu langsa ding hi ei a cih cianga a music pen sai-a sak pah lian ding. Thugen ding ang kisei khol kei le zong ka lasak hi, a khiatna tua hi in, ka deihna tua hi in ah, a tua cih mana kong sak hi in ah, a taktakin ah, a siam bel siam khol keng in ah, a thu mahmah na ngaihsak unla, a aw na ngai kei un, ci-a thu gen ta dih lo ding. Kisakkholhna khedap i cih pen lasa ding na hih leh a la sa suk pah lel ding. Na siam le na siam loh pen a ngaiten tel lo lel. Kisakkholhna khedap bulh dan. Aina, khat in hong thuahsak keite dawimangpa a lau hi lo ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Upna lum. Upna lum pen dawimangpa hong kap nading teng dalna ahi ve. Halleluiah. Khat veiveite hih dawimangpa'n pen thaltang tuamtuam tawh hong kap ahi ve. Inn sungah natna khawng, zawnna khawng, innkuan kitotna khawng, mite panin ah mite hong simmawh, hong bawlsiatna, zahkona, engbawlna khawng a tuamtuam tawh hong kap den kei mawk ahih ciangin, ka Pasian kei tawh om den hi. Mi khempeuh in hong nusiat hang, ka Pasian in kei hong nusia lo, kei lamah Topa hong pang hi cih upna lumtawi kei kha leng bel kituk dengdang kei in, pau loh ding khat zong kipau kha in, kha mi a theihsa in, Kha Siangtho gensia hi teh, tuahsia bek ni teh khawng kici thei in ah, kihamsiat thei ahi ve. Hong langpang hong bawlsiate zong thupha na piak zawh nangin, kei mi hanga hih ciang tung hi lo, ka Pasian hang beka hih ciang tung ka hih ciangin cih upna lum tawh tua mi hong kapnate pen dal mengmeng ding. Mi hong phat manin la gina tuan kei ni teh, mi hong gensiat hangin la kiam tuan kei ni teh. Mi in hong na gensiat semsem leh na Pasian mai na muh nak leh hong kinawhlap toh semsem ding. Tua ahih ciangin na tungah bangbang hong piang ta leh upna lum pen khahsuah ngei lo ding. Halleluiah. Ka hat pen laitakah hong it Pasian in, ka thanem pen laitakin zong hong it hi cih um ding. Halleluiah. Sumpi tam ka khiat pen laitakah hong it Pasian in, sawm a khat ka piak zawh nawn het loh tu laitakin zong kei hong it hi cih um phot ding. Halleluiah. Tua hi kei leh dawimangpa'n sawm a khat zong khia zo nawn kei ci ei. Na kikhop loh zong ni tua zah pha ta ei. Zu na nek simsim zong a kuma pai ta ei. Nang pen a papai lam hi ta ci ei, hong ci den ahih ciangin, bang dinmun, bang dinmun tung ta lecin, ka hih cih nipnep mah ka Pa'n hong it ahih manin kei pen a ciah kik ding hi ing cih um ding. Halleluiah. Tapa taimang a sang kik ka Pa in kei hong sang ding hi. Ka Pa kiangah ka ciah mengmeng ding hi. A hoih penpen mah tawh ka Pa'n hong zem ding hi cih upna lum tawh i kidal kei leh i nuntakna ah lungkiatna hong tam lua hi ve, leitung bel maw. Lungkiatna hong tam lua. Mi simmawhna khawng a tam semsem ciangin na upna lum zang ding. Halleluiah. Halleluiah. Tua dingin Topa'n thupha hong pia hen. Na kiangah ciat na hopih inla, ka upna lum kap vang zo kei ni teh, na ci ciat un. Na kiangah te na hopih ciat un. A kitel nam le? Na ngai zo lai uh nam le? Na zui ding uh hia le? Halleluiah. A zui pah ding zong Topa'n thupha hong pia hen. Tun Kha Siangtho a zatna, a zatkhiat kikna maw, tun neihna ciang gen khin ta maw te, ngah khin, a thuphate zong a letsongte ngah dimdiam tek, tun zang ding i mawk ahi ve. Halleluiah. Samuel masa a lian 11 a neu 6. Saul in hih thu a zak ciangin Kha Siangtho in khauhtakin amah hanthawn a, nakpitakin a sin a so hi. Bang dia a sin so hiam cihleh kumpi Nahas hong kuanto in ah Israel mite kiangah kido leng lah hong zo het lo lel ding na hih ciangun ah na zialam mittang tek uh khelkhia unla, tua hong tawi unla, tua tawh kilem ni, ci mawk ahih manin Israel mi khempeuh lungkhamin kap ziahziah. Tua laitakin ah Saul pen Pasian in ah a Kha Siangtho a lakkhiat ma a sathau nilhcil, Samuel in a neih a nilhcil Kha Siangtho tawh a kidim laitak hi in ah, tua ahih manin Saul kiangah tua thu hong tungin Saul in bang dia mite kap hiam, bangin mite lungkhamsak hiam cih dong hi. Khami i cih pen a mite a it ngiatte. Halleluiah. Kuama theih loh kalin Samuel in ah sathau a sim nilh khiankhian hi in, tanglai-a kumpi ding khawnga kamsang dia sathau kinilhnate pen a tamzaw mipi maisangin amau kamsangpa le a ngah ding pen nih bek a sim a tham hi in ah, gen pah nai ken khawng cin ki-im zaw hi ve. En bel olive thau i lei zawh nak le kikhawm khempeuh a bantakin i nilh nuam pahpah a hi in, tua kha sathau nilhna taktak pen a kicilbawl mahmah ahi ve. Thei taktak lecin zong nang tung pan vangliatna a pai khiakhia hi zaw ahi ve. Kamsangten amau a sih kuan ciangin ah a thakhek dingte uh sathau a nilh hi in ah, Saul le David sathau a nilh khitte Samuel si ahi ve. Ama nunga zingvai a na hawm ding mate, a mite a apna, letsen kanna ahi ve tua pen. Tua hi inah ei mite in pel baihsa mawkin sumbuka sathau khat lei inah sathau kong nuh hi ci den kei in khatkhat bangin tawk nuh lua in i mai khawng ang kai kei cia kisil kik bang kul zezen. Khatkhat tenah ni sagih ai cin na om in peuh cin ken bel ka puanza nin luante cin kisil pahpah. Thuman le thuman loh khat thuah. Khatkhatte kinilhsak pak kei leng ciah ngei sawm lo aih cianga hih mengmeng vet. A ciah khitte kisil. Sathau nilh cih khawng a manlang mengmeng dih lo. Amah a thupi luai ve. Kumpi dinga sathau a kinilh khit liante itna nei mawk ahi ve. Kha Siangtho sathau nilhna taktak tua ahi ve. Sathau nilhna na tungah tun le itna nei ding. Na pawlpi, Topa ko pawlpi na cihte kap ding. Topa ko Zomite na cihte kap ding. Topa hih leitung inah nang hong lehngat hi, khamangthang tam lua hi na cihte kap ding. Tua itna pen Pasian sathau nilhna ahi ve. Halleluiah. Saul pen sathau kinilh khinta cia aman itna nei mawkin a mipite a kap kei pen a lungkim lo. Bangin mite gimsak hiam? Kumpi Nahas in na mit uh khelkhia in ci mawk ai cia tua hi a cih ciangin pen heh lua. A bawngkapte go a samal neu cicika at at inah Israel mi buppi tungah hawm. Kei tawh galdo diang kuan lo khempeuh a ganta tungah hih bangin kibawl ding hi cin innsuan a hawmsak. Lai Siangtho in, Kha Siangtho in Saul nakpi takin sinsosak a. Halleluiah. A hoih lam sinsona, a hoih lam thangpaihna, mipi adinga kipiaknopna. Tulsa khuazanga om Zomite pawlpi khat le khat kigen siasia khangnote nangawn biakna piakhawm thei lo, tukhawm thei pha nawn lo. Kansaute tawh kibang ko khuang sun didik tan ahi ve ua. Ko zong ka kikhen cil lai uh a, tun bel ko centenary bawlin mawhsut ngekngek inah ka mawhsutna teng uh Reverend Doctor Hau Suan inah biakinn sungah hal tumin tua vu pen kum za cin singlamteh phungah khesukin singlamteh phuh nelh ta kaih ciang uh a hong gen ngam pan kai ve. Ko zong nidanga ka kikhen lai uh a pen kilem het lo kaih tak ciang uh a, a mi le a mi pen kiteng nuam lo bek hi lo ko khua pen. I vok le vok, i ui le ui, ak le ak nangawn mawhsak lo ding, kahbia kha ding hi zezen. Pawlpi kahbia ding deih lo hi ta. Tulsa Zomite zong a vekpi in Zomi, a vekpi in Pasian ta hi napi in khat le khat ki-it thei lo, pastor teng nangawn mi vaitung thak khat om le ei pawl in i ngah mateng ci-a delh lunglung a a omte na muh cianga aw Khazih lim sun kei si hang ci-a Zomite kisiat nading a piangsakte khong na zak uh teh khangnote in Topa aw makai hoih hong pian ci-a na kah ngeungeu nate uh pen a hoih lam sinsona, Kha Siangtho in hong thangpaihsakna, pawlpi kikhenkhen party ah zong kituak thei lo, i nette bang kua sim ngam ding hi lo. Tuate khempeuh na muh cianga Pa aw hih ko bang ci ding ci-a leitu mamate na lu tawh leisat a na kah keinate pen dawi hi lo, kha nin hong lut hi lo, veiluatna tawh nang le nang bang kithat nuam. I gam khanlawh nangin ko Khitui Gospel Team in thu ka nget ciangun Topa aw, Zogam a khanlawhna nong piak kei ding le hong sisak zaw in. Tua tamveipi thu ngen kai ve ua. Pasian in hong sisak loin khanlawhna hong pia zaw ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah Kha Siangtho in tua a minam a dingin a luang a ganta amah zong kipia ngam, a neihsa zong piak ngam nading Kha Siangtho in Saul sungah guan ahih man tom gen leng galdo in ah zo a mittang khelkhiat ding panin a mite honkhia hi. Halleluiah. Kha tawh kidimna Kha Siangtho nasepna pen ei a ding bek hi loin mipi a ding hi zaw den hi. A telsiam pah dingin Topa'n thupha hong pia hen. Ahi hangin Gideon tungah Topa Kha hong tung hi. Amah in pengkul gingsak a, amah a zuite khempeuh, mi khempeuh kisamkhia hi. Gideon tungah zong Pasian Kha hong tung hi. Pasian Kha hong tun ciangin amah a meidawi mahmah, a pianthak ma-in khami lo lua kisa, galte kihta lua a, lo panga a bu khinkhian a meidawipa Gideon pen Israel mi khempeuh honkhia ding a kisam mawk ahi ve. Halleluiah. Tuailaite a zahkai penpen khawng pulpit ah thu a gen ziahziah ding Pasian hong sam thei hi mawk ahi ve. Gideon bang galhang lo lua, gal kihta lo panga a bu khinkhian khat pen Pasian va pai in Topa Kha Siangtho in ah va hopih in ah, a vanglian a thahat mipa aw va ci mawk ahi ve. Halleluiah. Khat veivei a mai-a dianga he che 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 a citeng a vanglian ding i sak leh a nunggual khawnga tu khinkhian nang zong na pawlpi bup nasep nangin Kha Siangtho in a thahat a vanglian mipa hong ci thei mawk ahi ve. A mai lama teng bek hat hi lo ahi ve. Khuasunga omte kikheng in lopa ngam khat va kisam mawk ahi ve. Halleluiah. Ama tungah Topa khang tun ciangin a tungin a meidawi ahi hangin Topa khang tun ciangin hangsan lo mahmah in a khuazangpi a, a nusian uh, a thupha ngah nanga a biak uh Pasian, dawi pasian pen phuk ek mawkin haltum lel mawk ahi ve. A khuapihte bang nak heh luan a pa kiangah, na tapa pan i Pasian phuk hi, a va cih leh a pa ho a dawn siamsa in, ei hong phuk hi lo a, Pasian phuk aih teh, i Pasian a heh leh a man na thuk lel hen, ci bilbil. A pa na dawn nading theisa in, a meidawi mahmah pa tungah kha hong tun ciangin ah hangsanna ngah in ah, Midian mite in Israel mite a thahgam nading panin ah gualzawhna ngah in ah, a Kha Siangtho tawh kidimna pen a mipite a ding mah hi. Halleluiah. A tawpna ah Samson tungah zong Topa Kha Siangtho hong tunga thatang lam hatna pia hi. Tua Samson i hatna khempeuh zong Filistia-te in ah Israel-te a nopneh hun laitak ahih manin ah Israel a mipite a hut nadingin Samson tungah a tung kha zong mipi ading mah hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih lai pawlpi a om khempeuh a neu a lian i talent kibang kim lo ding, a kamtuam paupau zong om ding, a lamlam zong om ding. Tua mah bangin a lam zo khol lo napi in sumpi khiat khawng a hat mahmah, sum le pai lamah Pasian in a zat nop zong om ding. Pawlkhat khat pen thuvaihawm siamna talent a pia hi ci-in ah khangnote le upate kitawngtawng khawng a lemtuah ding siamna zong Kha Siangtho thupha lakah hel mawk ahi ve. Sia le sia kilem lo khawng a khuituah thei, kamzat a siam, tuate zong Kha Siangtho thupha hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. I talent pen kibang lo ciat ahih manin a vekin a manpha vive hi. Tua ahih manin ah i pawlpi hong tung khanlawhna pen zang siamin a metsak ngiat in Topa'n thupha hong pia hen. I vekpi in ah Topa zahtakna tawh dingto dih ni leh. Pawlpi sunga thangahna tuamtuam a om khempeuh hangin i lungdam hi. Khat le nih in a tel lo, a sang siam lo zong om kha thei ding, ahi hangin ah lauhuai lo hi. Paikhialh nading pen haksa mahmah in ah nungkik nading baihzaw ahi ve. Sa vengvang den ding pen a haksa mahmah hi in ah, tua ahih manin ah a so, a paikhial, a paikheng ding sangin ah hong hat loh lua a zusai lam khawng hong tunkhak ding uh dahhuai zaw ahih manin ah khangnote tha pia ciat ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in ah amaute hong zatsak ding, Pasian zatte hong suak ding uh ahih manin ah tuailai khangnote tha pia siam ciat ding, suakta takin Pasian a phat theih nading uh, a biak theih nading un ah amau panpih zaw ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua mah bangin khat veivei nang san theih loh dan zong na om kha thei ding. Pawlpi khat i hih manin Lai Siangtho a sim khin hi hang. Talent a tuam ciat hong pia i hih manin ah kibang lo hi. Tua ahih manin ah meikuang a nak hat mahmah khit ciangin ah singte pen kangtum in ah tua a sing hihna, singhing a hihna khempeuh a kattup khit ciangin ah hong vom in tua pen mehol kici in ah, tua mehol tawh pen i meilengte khawng pai zo in ah, tua meholte tawh pen mihingte in i nek ding an kihuan nai-in amah tua a kuan mahmah khit ciangin ah am lel napi in ah, kuang vava nawn lo napi in a khauh mahmah engine pipi kai a, mi tul tampipi a paipih zo ding, kuang vava nawn het lo napi in ah aman tua nasepna vangliatna nei hi. Tua ahih manin ah kha mei i tate tungah hong kuan laitak pen ni khat ni teh Pasian mi zat ding, mi tampipi a kaihzawh nadingun mate hong kuang hong am kik ding, zat kikkik theih dingin ah amau pen tu laitak Topa kha in a hal laitak hi in ah, khat veivei a meisa in hong bikkhak zong om ding, a mulkang zekzek zong om ding mate, i upate kha tawh kidim kei, zu tawh kidim zaw cih khawng hong gen leu bel a meikangin i mul hong kang kha hi tai ve. Maw, a kang deudeu zong om kha ding, a hiang thuak phot ding, ni khat ni ciangin amaute pen Pasian mi zat suak ding uh hi. Halleluiah. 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 Sia Do Khup in a hihkhialh tampi tak om hi. Dena i gente mah bangin i gen loh zong tampi om lai. Ahi hangin nakpi tak a sangpi tak mah i lutna ah i hih khialh kha zong om, i hih man zong om. Ahi hang Topa lunggulhna i nak leh Pasian in i nung ciang pen tavuan na lai-in siatna piangsak lo ahi ve. Halleluiah. Topa hopihna ngah pen kimen mahmah hi. Nung kong pai in ah Charlotte panin Jacksonville ka len nading vanleng let mah lei khin. Topa in tuang ken ci mawk ahih manin Sia Khuppi kiangah mawtaw tawng khau sia, vanleng tuan khuan ngah kei ngei cin ka let ma tuh sum ziau, sum mawk beisak. Jacksonville tung ka tun uh teh TV ka hon uh leh a pua kham theite a pua maih cianga tua ni-a vanleng kuan Jacksonville a tu khempeuh nai 6 sung thu kisit vanleng kuan a kikhum cip. Kei leng lian leng pen a letmat pen kei min tawh kilei lo in Sia Khuppi min tawh kilei ahih tak cianga thu hong kisit cianga pel lo a kei hong kiman phot ding in ah Sia Khuppi in ah keima leisak hi, pastor hi ci hong gen cianga hong kikhah pan ding in ut leng ut kei leng zan khat zan nih thong kiat ding mawk ahi ve. Topa in tuang dah uh cin vanleng letmat sum zian a lei lam a pai in ah Sia Khuppi zong nuam mahmah hi ve. Sia Topa in nang hong tonpihna bel lamdang ei ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Topa hopihna i ngah ding thupi hi. Hei leite tampi tak om in ah Sian Pau pen tapongte in man in ah tua ni a tat nang sum nong tutpih kei uh leh that ding ci-in a thah ding ni tung dih ta, a sum ding om nai lo ahih ciang Suangzang a crusade bawl a ka om laitaka a nu le nupi hon khat hong pai. A lungkham lua. Thu ngen kai ve ua. Topa in pen si ngiat lo ding ci hong musak ahih tak cianga a mai khate amau khua crusade om ding ahih cianga December kha na khua crusade ciang un ah na tapa tawh pulpit ah ding khawm ding hi. Si lo ding hi ci lian kai ve. Halleluiah. Hei lei crusade teh vok golpi khat hong go uh. Pa Thang in ah ka nu pen an ne nawn vet lo. Tapa tu bangin bangteng a thuak tam, cikte a si tam cih tawh an a ne ngiat lo pen Suangzang hong pai phei a kipan siapa in tua ci ei cin an hong ne pah hi ci-in ah ka pai ciang uh a vok hong gawh ngiat ahi ve. A Sian Pau zong tua crusade camping ah kihel ahi ve. Thu nak ngetsak lua ka hih ciang ka nau tawh kitengin ka makpa suak zezen. Tangvalte zong nui lo ding. Nungak hoih na sak tata ding thu nak nget leteh nang a ding hong suak ding leuleu ahi ve. Thu nak nget pen kisum lo ahi ve. Ute naute, Topa hopihna na zak theih kei leh Pasian nasem lian khat suah theih nading lampi om lo. Topa hopihna na zak dong mah bel thu na nget ding hi. Ahi hangin na kidop ding uh pen i lungsim le Pasian Kha Siangtho hong gen khentelna pen haksa mahmah ahih manin ah hong suak khempeuh na gen pahpah le kikhial thei. Hong suak khempeuh zong gen dih lo. Na theih ding le na gen ding om ahi ve. Kei hi takah hun hong zang. Ahih kei leh mi inn khatah an ne ding hong kisam. A innkuan lungsim uh Topa in hong gen. Khatkhatte pen a thuak ding uh zong gen thei. Tua leh Topa ka gen ding hiam cih dot kul lai ahi ve. Gen loh dingpi khat va gen leteh buaina piang ahi ve. Nang thei lel dingin amau kiangah gen loh ding thu om ahi ve. Tua ciangah nang zong thei dingin ah a mite tungah zong gen ding thu om ahi ve. Kamsanna pen maw. Tua ahih ciangin hong suak khempeuh gen ding hi lo. Topa dong ding. Halleluiah. Tua ciangin ken Topa kiangah thu ngen kai ve ka pianthak tungin. Topa aw, kei tungah nong gen ding thute pen mi tung panin tasenin hong gen kei in. Keima tungah hong gen in. Kei tua tawh nam kaih manin ah kamsangte in thu ngetsak ciangin zong Topa in kei sungah hong gen khit, ka lungsim hi ding maw, Topa hopihna hi zaw ding maw cihte pen khat in ah Topa in tua ci ei hong cih behteh kipah lian hi ve, aw hi lian ei ci hi ve. Tua ahih manin mi thusuak bekbek tungah i kingak leh Pasian nasem nuam khat pen lam kipai thei lo, lam kikhial. Tua ahih manin a tawntungin na zat ding uh pen Lai Siangtho Pasian kammal. Pasian kammal khatna koih ding. Halleluiah. Halleluiah. Pasian kammal i cih pen lai kikhak tawh kibang hi. Na diary tawh kibang hi. Mi khat, na nu na pa khat, ahih kei leh na pa kiang pan hopihna, na nu kiang pan hopihna pen lai tawh hong tun ciangin a lai om mawk ahih man simin hoihtakin kitel ahi ve. Ahi hang phung tawh i kiho ciangin a senpite senpi mahmah napi in khat veivei lai khawng ciak leh kiza loin a kammal khawng kikhial thei, kizakhial thei ahih mana thu kilehsan thei ahi ve. Tua cianga lai khak hi leh bel a lai dala phah a sim ih cia khial ngei lo ahi ve. Pasian kammal i Lai Siangtho bu pen Topa humop hi-in ah a kisiansuahsa hi-in, behlap ding lam lo, paih ding lam lo-in hih pen a mansa. Ei kiangah Topa hopihna hong tungte pen a man mahmah hi napi-in, a iang ei mihing tawh nang nungta i cianga Topa aw maw, ahih keh ka lungsim ngaihsutna maw cih pen a khentel ei na siam lo i cianga en tunglam pana i ngahte pen khial thei zaw hi ve. Khat veivei khial kha thei hi ve. A iangin Pasian kammal pen a khial losa ahih manin tua bulphuh kawmin kamsang ding. Halleluiah. Tua bulphuh kawmin Pasian thu gen ding. Cikmah teh khial ngei lo ding. Tua dingin a Topa in thupha hong pia hen. I vekpi in Topa aw, na Kha Siangtho tawh hong dim inla, tanglai-a Kha Siangtho tawh na dim peuhpeuhte in a mipi adingin nasem ding na zat bangin kei zong na gam adingin hong zang inla, itna hong guan in ci ngiat ding hi hang. Halleluiah. Kha tawh kidimna pen bangbang bangbangin i gen zong ute naute, itna tawh kidimna pen Kha tawh kidimna hi. Tu laitakin a om lai thu thumte, upna, lametna le ki-itna hi a, tua thum sung panin itna mah a lian pen ahi hi. Keimah in kamtuam khempeuh pau thei-in a vantung mite pau nangawnin ka pau hangin itna ka neih kei mawk leh a ging thei dal tua hi a, i drum sat ging mawk tawh ka kibang hi, Paul in ci hi. Van pau nangawn i pau thei hang itna om kei leh a mawkna. Itna pen amah Pasian hi-in ah, itna nei i cihte pen Pasian nei hi pah mawk ahi ve. Halleluiah. Itna na tam neih zahzah Pasian hihna a vangliatna nang sungah hong tam hi pah. Amah Pasian pen itna hi-in ah, na sungah itna hong tam mahmah a, khamangthang veina khawng hong liat mahmah leh Pasian Kha Siangtho tawh a kidim mahmah na hi ve. Pasian pen nang kiangah teitei lala na hih tak cianga itna fulla na khitui a luan kei cih khawng pen tua itna in ah mihing na hihna haltum in ah na taksa teng a haltumte i mit pana khitui a hong luang ahi ve. Tua ahih manin ah itna mah a thupi pen hi. Lai Siangtho in a cih mah bangin kamtuam na pau zong na pau kei zong itna kua nei zo zaw a kidemte i suah nangin Topa in thupha hong pia hen. Khanlawhna nasia mahmah pan mah in ah Pasian mizatte piang hi. Piang thithe lo hi. 47 kumin i gamah khanlawhna masa penpen hong tung in ah Satawm CY ah pawi veng loin kitapna piang hi. Kha Siangtho kizang siam nai lo ahih manin ah pawi ven nitakin a piangthak le thak lo kikhawmkhawm thei nawn loin pawlkhatte in biakinn ah kikhawmin pawlkhatte mandat ah kikhawm in ah pawi veng man loin pawl nih kisuah uh hi. Zomite tangthu hi. 70 le cih kimin khanlawhna lianpi hong tung leuleu in tua kha hual a om manin ah, i Sia Kham Bawite a kipan, Sia Do Khamte a kipan, tu laitaka Pasian mizat minthang khempeuh pen a khangham zaw deuh teng tua khanlawhna hual a nihna a hong piang teng hi in ah tua zong kamsiatna tawh i pawl hong kitam lai in ah AG EBC kitamkhia hi hang. Tua ahi hangin tua in ah Pasian mizat tampi tak hong piangsak hi. 1990 kim pawl panin tua i neih khanlawhna nasia takin hong piang leuleu in ah Pasian nasem, Pasian mizat a thak tampi hong piang hi. Tu-in ah no Tulsate kiangah zong tua Pasian kha i gam mah bang nasia takin hong kibuai manin na kepsiam uh leh Pasian mizatte hong piang ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Nidang ciangin pilna zong nei ding, Pasian in zong a zat nadingin a gamah om na hih manun ah Lai Siangtho sang zong sangpi kah thei, Kha Siangtho in zong nakpi in hong zang thei, Mangpau tawh thu gen ding na hih manun leitung buppi ah evangelist dingin ah Pasian sathau hong nilh ding hi. Ni khat nai khat, kum khat kum nih pen baihlam a a tawntung ding pen haksa ahih manin ah a tawntung a lampial lote na hih ding uh thupi ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Khangnote in numei le pasal kithuah dan na siam uh kul ding hi. I kha kingai lua mahmah ahih manin ah a tampi takte in tua nawk zo loin khial uh hi. Hiah Heilei pawl, Langzang lam pawl in hong thei mahmah ding hi. Sia Do Khup mi a ngai lo hi lo hi. Ahi hang amah pen kikho thei ngiat lo. Ciah ding a cih nak leh ciah ahi ve. Tua pen kha thusim na khanglo ta na hih ciang uh a kong hilh hi zaw ahi ve. Hong kingaihna munah, a nopna munah na om om leh tua a nopna zui-in dawimangpa in ah nang pen hong ze et et in a hun khat teh khial thei. La khawng sin khawm, thu ngen khawm, a diakin a taihkhan bang tam mahmah leh i ki-itna khang hanhan ahi ve. Kha ki-itna maw? Hong kinial tektek leh tua kha sungah kibual teng pen kinak ngaih tektek mawk hi ve. Tua tak panin a tampi takin lamkhial. i gama ka nasepna uh zong a tampi in lam na khial. A tawpna thu ngen khawmkhawm in nu le pa mawhna khialhna na piang hamtang, zawltak khawng a pianna mun tampi om hi. Ken a tui a cung mate ka tuahkhak experience tungtawn in ah thu kong hilh hi in ah, kingai mahmah mawk ih manin tua zangin dawimangpa'n pen a hoih lo lamah hong kai thei. Tua ahih manin tuailai khangnote pen thunget dan zong na siam ding. Khitui Gospel Crusade ah i gam a kha kibuak vanglak te vial lama a kamtuam kipau a mipi pen a soke hi in ah, kuaman a lu a taw zong a thei nawn hi lo. Tua ciangin Khitui Gospel Crusade a kihel kha tampi om ding na hih manun, Khitui Gospel ten bang sem hiam cih leh pulpit tung pan tuakkhia in ah a khut tung kilen dimdiam ahi ve. Numei le pasal khen, numeite suak taktak a a kiphut khak nop uh le kiphukha a lam theih nang, pasal teng a tuamah a lai-ah khut kilen diudeu in Khitui Gospel ten khen in lam bel pausiata cih lo hong phapak lo ding na hi ve vua khangthakten mu. Ko pen zing khuavak dongdong a lam thei hi in ah, ko a hat pen ka kisak uh leh Mizote ko san a hat zaw in ah, Aizawl ka pai a, a thei lai khat in Kelkang khanlawh masak lai-a pen, Aizawl ah zong khanlawhna tung in ah, nitak nai 9 kikhawm a khuangsa tak kilam pen a zingsang nai 9 dong kilam suak ci mawk a, mite angno tui kia bang a si dih ta lak kikhawl thei lo a, cia bangci khawlsak ding cih kithei lo in a tawptawp cianga pasal khat va pai in tua khuangtumpa a va pumkawi a, a khuang a khawlsak leh kikhawl thei ci, tua ban zong bang ban ahi zezen diam ah, nitak nai 9 pan zingsang nai 9 dong khuang sat zo ci mawk ahi ve. Khitui Gospel te sa i sanggam Mizote na hah lam zo zaw lai. Pasian phata lam ding diang ding a iang siangtho ding. Halleluiah. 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 Tua din Topan thupha hong pia hen. Tua teng hoih taka zanga tua tentan kong piak teng tungtawnin na kalsuan nak uh leh mate na lam theih bang uh a lam ding, a kul leh zong lik lam zezen ding mate, paikhial ngiat lo ding. Halleluiah. Halleluiah. Lam semsem, thupha sang semsem ding. Amah kha thu bel thuk lua in ah, a thei lo ten a manna a thei lo mai ve. Kei nikum in ah Tuimang Crusade nei in ka ciah ciang uh a, mawtaw sungah ka late khat ka hon hon leh Kha Siangtho in hong hopih in ah ka khitui luangluang in ah, tua ciah Topan bang ci hiam cih leh tua i mawtaw gol GB ah i nak zat mahmah pen, tua lei ding pen Kha Siangtho in hong hopih in ah, mawtaw na deih taktak leh na mawtaw pan kumkhia inla, mawtaw lamsai tungah boksuk inla na biang pen tua leilakah nga in ci-in, Zampite khuanawl ah ei mawtaw ah Khitui Gospel makai teng tuang, a nungah Lawm Sian Liana ah i team teng khempeuh a tuang hi in ah, ken a mai-ah mawtaw khawlsak tuakkhia, mawtaw lamsai ah lumsuk, ka pang phah dikdek, kamtuam pau, ka khitui luang. Zampite vaikuan tawh kituak ngang ta ngai ciang a, lamdangsak tuak lua, kua tu kua ta hi peuhmah dih a ci in ah, vaikuante bang hong en kei. Mawtaw sunga ten zong kei man masiah hong na ngak ngiungeu. Tua ciah ciahsuk in ah, Pasian in a mawtaw hong neisak. Dena teci kong pangna Hau Pau, U Hau Pau in teng 100 val tawh a kisam lai teng hong leisak ahi ve. Leilaka pang nai 1 sung khawng ngak ziau in pen teng 100 val thalawh zo mawk ahi ve. Ngak tham veve ahi ve. Ken tuni dong pen nektaih khawng thuah ceca a, mate, a note dan le a mangkangte dan mah in ah, ahi ceca khawng a zong a kul le om kai ve. Tua mah bangin a kul le zong leilak khawng a ka pang phah lel kai ve tuni dong mah in. Phamawh lopi. Halleluiah. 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 Tua ahih man Kha Siangtho pen daipih ngam ding. Amah na daipih ngam zahzah man zong daipih dih le lai ve. Halleluiah. Ahi hangin Pasian kammal bulphuh na hih nak le paikhial ngei lo ding. Halleluiah. Halleluiah. Tua din Topan thupha hong pia hen. I vekpi in Topa aw, na kha mei hong tawh kuang sem inla, itna tawh hong kuangsak in ci ding hi hang. Halleluiah. Itna a nei pawlpite i hih nading, no pawlpi zangin Pasian in na sem nuam hi lel ahi ve. Halleluiah. Pasian in na pawlpi uh thupha hong pia nuam, amah tangthu a kigelh toto ciat hi in ah, ko zong ka tangthu gelh toto ka hi ve uh a, a veka ka gelh ngam loh bek uh hi in ah, tuate in kha tai-a cia gelh ding tampi om ahi ve. Ahi hang bang lamteng kigelh hiam cih leh, tuate in kha sang ahih manin tua bang, tua bang tun thupha sang hi cih pen tangthu pai toto ahi ve. Ni khat ni teitei teh kha na nak ni a luat le kisik mawk ahi ve. Leilum ah 2011 in crusade hong sam uh, crusade va bawl ka hi ve. Sun khat vok hong kigo kei. Tua cianga upa teng Church Council kisam, biakinn sungah ko zong kisam. Tuni pen gospel sagawh hi lo hi ci mawk ahi ve. Zo ngeina, sangoi tahna, sasi takna tawh mawh hong sut hi ung ci. Bang hang hiam cihleh tua ma kum 20 Pasian nasem ka kipat cil lai-in, tua huna VC Mang bang a gawn giugeu lai-a tua crusade ah la sa in tua ka kithuah uh, tu dong Pasian hong kithuahsak ahi ve. Hun zang ding hong sap uh hi napi in hawt lua cin hong khawlsak mawk uh ahi ve. Kei heh lo, nuak lo ka hi ve. Ahi hangin thugenna hong neite a siapa un ah Sia Khup Tawng in bang gen hiam cihleh, Sia aw, nong pai masak a thugen ding kim lai kong khawlsak mawk uh pen Pasian in ka pawlpi uh hong hamsiat lua ahih manin mi pawlpi khangkhang ta le ko khang thei kei ung. Tua ciangin tua nong pai lai-a zangsak nawn lo ding ci-a meeting a kah upa ko am teng lak panin ah kei le upa khat bek dam lai mawk in ah ka khan uh zong tom lua ahih ciangin ah tua ding thu ngetsak in cin, leilum pawlpite thupha pian thu ngetsak ka hi ve. A hun lai khatin i phawk lo a kamvang ta cia i ut ut i pau hangin a nunggu am taktakte pen i kisungsiat veve i ve. Ka khua uh ciah mengmeng zo loin 2005 kuma ka khua uh kan sau khawk buppi crusade ka va neih leh phaisatte khatin vok hong go leuleu. Nupa khatin bang gen hiam cihleh ka thugen ah zang ei nucin pite khatin hong sawnkhia ka cihte ve. Ka pi un ka inn sungah nang thugen kim lai, thungen kim lai innka ah hong sawnkhiat manin ah tua thu na ngetsak ka nu la si in, ka pa zong si in ah, ka sanggamte zong sisi mawk in ah, inn gam sawm bei sawm mawk ka hih manun ko khua lah hong phapak zo nawn lo ding naih teh ci-in ah ka vok uh hong pua in hih lai-ah sasi takna tawh mawh hong sut hi ung in, ka nupa un suan le khak tawi-a ka thupha ngah nang uh thu ngetsak un ci mawk ahi ve. Te naute, a hun lai khatin thupisak lo hang hun khatte sago liangin mawh i sut nop hun om thei mawk ahi ve. Tua ahih manin Kha Siangtho nasepna pen na tate tunga Topa nasepna telkhol lo na hih manin na tel kei leh om lel ding a, a gensia leh a vui phan leh dawh hi a ci lam khawnga pang lo lel ding. Halleluiah. Halleluiah. I lungdam hi. Tua ahih manin Topa aw, na kha maidal hong hisak kenla, na kha thupha sang hong hisak in, hih khanlawhna pen ka pawlpi mi bup un ah ka hamphat nang uh hong hisak in ci-in ah nang tate Pasian zat ahih nading thu ngen uh. Halleluiah. Halleluiah. Kha Siangtho a manin Sia Do Khup om in ah mi a dingin kihampha lo in ei a dia kihampha hi. Pianthakna i cih pen ei innkuan a di zaw, a thugen siat a di lo. Kei ka pianthak manin ah hong piangthaksak dia crusade bawl a hong pai ka siapa Sia Khe Kung in ah khatvei hong pai in ah 20,000 pia, tuma kum 20 lai-in nikum lam khatin khatvei hong hawh leuleu in teng khat pia. Ama tung pan kei ka pianthak manin, kei pianthakna hangin ka siapa in kum 25 a cinteh teng khat le 20,000 ngah pan. A beisa December kha sung bekbekin i Jubilee bawlna i mawtaw man sum hong tung bekbek pen teng 200 val kei a din kha khat sungin hong tung hi. Ka siapa sang kei met zaw ka hi ve. Ka pianthak sung tawntung gawm leng pen tam lo ding kigen zo lo mate. Ka siapa in kei pianthak manin teng khat le 20,000 a ngah teh kei a piangthak pan na dang a gen kei ni, sum le pai bekbek a zong pen a zah kiteh thei lo ngah ka hi ve. Na pianthakna pen na siate a ding hi lo, no innkuan hamphat nading hi. Halleluiah. Halleluiah. No pawlpi na hamphat nang uh hi. Halleluiah. Tua ahih manin Topa Pasian, ka paukhialh khak om leh, na zakdam leh, na Kha Siangtho ka gensiat khakna om leh, na mizatte, na nasem na siampite ka gensiatna teng maisak inla, na min na gam a dingin hong zang in ci ding hi hang. Kamtuam a pau ah kha mi zaw deuh leh kha sunga bual taten zong khat veivei ei sangin mi khempeuh a kha mi lo zaw sa thei i hih manin ah i lungsim sungah naupang, kha naupang lai ci ni, kha sungah naupang lai i hih manin khasia baih hi hang. Khat veivei na nu ahi zong, na pa ahi zong, i pawlpi upate khawng ahi zong, samsiat nopna le i lungsimah samsiatna le amau tungah hehna khasiatna om thei a, tuate in Pasian mizat i hih ding zong hong dal thei a, tua bek tham loin i khasiatnate tungah Topa na thuk thei mawk ahih manin ah supna tampi piang hi. Kei mi khempeuh tungah heh dih leng na pulpit uh hong tung zo lo ding hing. Ka pianthak tungin tuiphum sungah hong taih lo taktak kuamah a om lo phial hi. Ken tua khempeuh hong nawk to hing. Na khua tek uh kong nawk lai-a a baih loh lam zong thei ciat ding hi uh teh. Tua khempeuh pen itna bek khahkhia hing. Kuamah samsia lo hing. Halleluiah. Halleluiah. Tuailai khangnote in zong kuamah samsia lo ding. Mi gensiatna na hun uh beisak lo ding. Khami mahmah napi in pawlkhat in mi gensiasia mawk ai ve. I upa pa bel tua ci, i siapa bel tua ci-in ah hong cihcih mawk ai ve. Na siapa bang uh zong na hawmthawh kei uh. Tonzang ka crusade un ah a dangte hong it sang kei nong it zaw hiam ci-a Topa hopihna ngah, tukin kamtuam ngah, Pasian aw a za ai ve. Sia Kap Mang Tonzang crusade lai-in maw. Tua mana tu dong ki-it mahmah kai ve uh. Na siapa uh zong Pasian hopihna a zapa hi. Mate, ei a thakte khawng in ah a bangmah nei kei lo ding khat a hawmpi banga na ngaihsut khak uh leh Pasian kha a ngah manin zong America gam dongah pastor lakah a tung masa pawl a na hihna pen Pasian kha na sang baih ai ve man. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin i Topa tungah lungdam ko dih ni. Lawmte, na lunggulhnate Topa ko inla i vekpi in thu ngen khawm dih ni.